Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Махкой. Салам маршалла ду, марша догӀийла. Тахана хӀара голосовой чат дӀахьур ю вай нохчийн маттахь. Тахана хӀара де чекхдолуш бен дага ца деа суна, 4-гӀа ноябрь хилар. 10 шо хьалха хӀокху дийнахь со дӀавигна хилар. ХӀокху ден тӀера сан керла истори йолаелла хилар. ТӀаккха и хӀума дагадеана, юха хьан кал доккхуш, окхунна ойла еш, цхьа ойла еанера сан коьрта чу. Со дӀавуьгучу хенахь, цу хенахь куьйгаллехь, Ӏедаллехь хилла болу нах, Ӏедалера боьхна, дукха хӀума а хилла йогӀу 10 шарахь, тӀемаш бели, хӀинца цхьаберш дӀабоьдуш бу тӀемаш, дукха дуьнен чохь хийцамаш хили. Цу хенахь, со дӀавуьгучу хенахь, Ӏедалехь лаьттина волу, лекхарчу даржехь хилла волу Кадыров Ислам балхара вуьйгӀи. Юха цул тӀаьхьа суна бехк-такхам, гӀуллакх дина суна тӀаьхьа ваьлла лелла хилла волу Дашаев Мухьаммад балхара вуьйгӀи, шен даржера вуьйгӀи балхара аьлча. ТӀаккха суна со ваххабист ву, боьха ваххабист ву бохуш суна и сацам бина хилла волу Хитанаев Мухьаммад шен даржера вуьйгӀи. ТӀаккха хӀинца ас суна дагадеанарг хӀун ду? ХӀара 10 шо юха хьовзадича, вай а, цара а. Вай хӀокху 10 шар чохь лелийнарг, хилларг, лелларг, ну, цхьа къинош, и хӀумаш ца дуьйцу вай, ну, вуьшта вай, вайн тӀеӀоттаелла долу хӀуманна, цхьана хӀуманна дохко девлла дац-кх вай. И вайн тӀеӀотталар, оцунах даккхийдеш а ду вай. Оцу массо а хӀуманах Дала чекхдехи вай, ну, хӀокху дийне хьакхаьчар 10 шо юха хьовзадича, цхьа хӀума хуьйцур дацара-кх аса къинош доцург, ну, лийтина долу къинош лийтина хуьлуьйтур дацара вай, амма вуьшта хӀара событеш яц, ну, дӀавигар, дӀавиганчохь хилла долу къамел, юха цул тӀаьхьа дӀавахар, дӀаваханчохь лелийнарг, юха цигара кхечу пачхьалкхе вахар, оцу пачхьалкхехь леладинарг, юха кхечанхьа юха дона видеош яхар, блог яр, интервью ялар, и ша долу хӀума дахана хьаэцча, цхьана хӀуманна цхьа хӀума хуьйцур дацара-кх вай. Цхьана хӀуманна дохко девлла дац, Дала динчунна реза а долуш хьолехь ду-кх вай. Амма царах мила волчун тахана хаьттича, Ислам Кадыровга ахь хаьттича, масала, иза-м цо хӀума хуьйцур дара дукха хӀума. Тахана оцу Кадыров куьйга кӀелахь цхьанхьа хилла, даржехь хилла, дукха хӀума дӀалур дара-кх цо. Цу хенахь оцу даржах ша вогӀар, и боьхна волу и бахьана дац, и момент хьаэцча, иза хийцина хуьлуьйтур яра цо, дохко ваьлла карор ву-кх вайна и тахана. Цо вайга эр-м дац иза шега хаьттича, амма даггах къамел цо дича, и даггах къамел дан йиш йолчун цо и къамел дича, цуьнга эр-м дара цо, Дела, эцу меттехь и дина ма хилла делара ас, ас и ца динехьара иштта тахана хӀокху хьолехь хир ма вацара со, дуьйна. Цхьана меттехь даржехь а воцуш, цхьана хьахош а воцуш, цхьа хьадал-вадал санна лела везаш, ши ког тӀекхош иштта лелаш хилла хир ма вацара со тахана, гӀарч аьлла цхьана даржехь хир ма вара со. ТӀаккха цунна-м доккха масал ма дуй, цунна хьадал-вадал хилла волу Хас-Мухьаммад, Кадыров Хас-Мухьаммад тахана мэр волуш гуттар хьалаэвина лелош ву. ХӀокхунна хьадал-вадал ма вара и. ХӀокхо дӀаволу парикмахер хьакхайкхал суна аьлча, парикмахер хьакхойкхуш. ДӀаволу машен чу, цхьа иццина ас хьаял аьлча, вадина и хьаэхьаш. ДӀаволу зезагаш эцал, тӀехьийза зезагаш дала вал цо аьлча, вадина зезагаш оьцуш. Юха и зезагаш суна кхунна тӀехьийза дӀа а луш, иштта кхунна хьадал-вадал хилла волу хӀара хьалаэвина лелош ву. Яра дон цхьа а дарж доцуш, цхьа хӀума йоцуш. Эца волавелла лелаш ву. Иза дохко ваьлла хилар цхьа шеко яц. ТӀаккха хьаоьцур вай Дашаев Мухьаммад. Цу хенахь, хӀара 10 шо хьалха, хӀара хӀума вайн тӀеӀоттаелчу хенахь, УМВД по городу Грозный. Полиция хьалаваьлла ву-кх иза, замначальника. УМВД ву иза, глава полиции по городу Грозный. Ну, доккха дарж ду цунна, кара а машен ю кхунна, ну, лаьттах ког ца хьакхалуш лелаш ву-кх иза. Телефон чу гӀоло, ну, яъни, я прокуратуру сажаю бохуш. И кхиссарш еш. Тахана и ши ког тӀекхош цхьана опер, хьожа, опер хилла лелаш ву иза, ну, тӀехь когахь яц бах цунна лартӀехь, ну, тезета цхьана гича. ТӀаьхьа беркъа волуш дуй, ну, оццул цхьа. ДӀаяьлла, ну, дӀадаьлла хьал ду-кх цуьнгахь. ХӀинца цуьнга ахь хаьттича, масала, Хьо хӀара 10 шо ахь юха хьовзийча, хуьйцур дарий ахь оха 10 шарахь айхьа лелийнарг, айхьа динарг, хьуна тӀе оттаделларг, цхьа хӀума кхечу агӀор дийр дарий ахь аьлча, шеко яц-кх хьуна цо кхечу агӀор дийр хилар. И шен хьал дохар ду, и даржера ша вохар, цхьа бахьана хила ма хиллий цунна. И момент, и ша дарже вахана йолу и момент хуьйцур яра-кх цо, цу хенахь ша динарг кхечу агӀор дина хуьлуьйтур дара цо. Юха вай хаьттича, вайга-м эр дац цо иза. Амма цхьа даггара дийца йиш йолчу меттехь эр ду-кх цо иза. Шеко яц-кх иза дохко ваьлла хилар. ТӀаккха иза Хитанаев хьаоьцу вай тахана Украинехула, дон ши ког тӀекхош лелаш волу. Ша цига ши лелаш хуьлуьйтур вацара-кх цо. Оцу 10 шо хьалха соьца къамел деш волчу хенахь, муфти, заммуфти яра моьтту цунна, заммуфти вара, кхин цхьа даржа а дара цунна, дага ца догӀу суна. Оцу даржера ваьхна, юха цхьанхьа къайлаваьлла а лелла, юха цул тӀаьхьа гӀуда тухуш, Украине дӀахьажийна, тахана оцу Украинехула гӀуда лелаш ву. Керста нахана цхьа хьехамаш бо ша бохуш, гур буьйцуш, лодина царна. Шеко яц-кх ахь цуьнга хаттар дича, ахь хуьйцур дарий оха 10 шарахь хилларг, лелларг, дон, хьо балхара, хьан даржера хьо вохар, дон, и хӀума кхечу агӀор дийр дарий ахь тахана, кхечу агӀор дийр дара-кх цо иза. Иза, дон, хӀинца и Алаудинов Апти. Цу хенахь замминистра МВД по Чеченской Республике, глава полиции по Чеченской Республике, генерал-майор, лакхара дарж долуш стаг вара иза, цул тӀаьхьа и оцу шен даржера вуьйгӀира и. Цунна бакъдийча дика гӀуллакх хилира оцу Украине, хьала айвелла. Цуьнга хаьттича ца хаьа суна, тахана дерг гӀолехь хета цунна, я цу хенахь шегахь хилларг гӀолехь хетар дара цунна, суна хьан хетарехь хилларг гӀолехь хетар дара тахана. Нохчийчохь министр внутренних дел хуьлуьйтур вара цо ша, масала. Оцу Руслан дӀаваьккхинчул тӀаьхьа дуй, Алханов, уьш НКВД. Дай, дон, НКВД тӀе болх бина хилла болу. Доцца дийча, и башха хила яц тахана, ойла еш дагадеъна суна. Ма доккха хӀума ду иза, дон. Церан хьал хьажа, хӀокху 10 шарахь мел дукха хӀума хийцаделла, цара мел дукха хӀума хуьйцур дара шайн дахарехь. Вай цхьа хӀума хуьйцур дацара тахана вай дахарехь. Вай и хӀинца юха хьовзийча, оцу хенахь, оцу меттехь и маж дӀаяьккхина хуьлуьйтур ярий, валлахӀи, хуьлуьйтур яцара-кх. ХӀара тӀе оттаделла долу хӀума, цхьана хӀуманна реза доцуш дуй вай, масала, валлахӀи, дац-кх. Мел чӀогӀа Далла хастам беш ду вай, хӀара хӀума вайн тӀе оттаделла. Иштта хӀокху хӀуманехула вай Дала чекхдаьхна, хӀокху хьоле хьакхачийна Делан къинхетамца. Вай хьуьнарца, вай доьналца хилла хӀума дацара, Делан къинхетамца хилла хӀума ду. Цундела ойла хӀума ду-кх, бусалба нахана а ду оцу, Делан мостагӀашна а ду. Цара йитча дуй, цара хӀинца ас санна тахана, цара 10 шо юха а хьовзийна, цара хӀокху 10 шарахь ойла йича дуй, дукха хӀума карор ду-кх царна цигахь. Цу хенахь шаьш хӀорш сийлахь а болуш, хӀокху дуьнен чохь бохург ду сан, сийлахь а болуш, даржанашкахь а болуш нах бара уьш, вай цхьа гӀийла мискаш дара. Тахана а ду вай гӀийла мискаш, вай кхин башха хийцаделла хӀума дац, амма дахарехь цхьа а дохко девлла хӀума хийца дезаш хьал дац вай цхьа ойла еш. Церан хьал хилла долу хьал дӀадаьлла цаьргара, даржанаш дӀадаьлла, сийлалла дӀаяьлла, дуьнен чохь йолу сийлалла юьйцу ас. Шадолу хӀума дӀадаьлла, юха а хьоьжуш, байтамал баха дезаш хьал ду цаьргахь. Иштта тахана дуьнен чохь иштта хьал царна хӀуттуш хилча, къематдийнахь, белла дӀабевллачул тӀаьхьа хӀун хьал хӀуттур ду цаьрга? Тахана а дохко буьйлуш хилча, тахана а дон ойла еш хилча церан, дӀаяханчу хенан дон. Белла дӀабевллачул тӀаьхьа мел дукха хӀуманна ойла езар ю церан, мел дукха хӀуманна дохко бевр бу уьш. Иштта ойланаш енера вай коьртачу дон. Вай коьртачу ян мегаш яц уьш дон, Жамбетовн коьртачу ма йолу цхьацца философский дон ойланаш. Ассаламу Ӏалайкум. Тумсо, Дала тӀаьхье беркате йойла хьан. Со ваша цхьа хӀума ала, хьайн дийца йиш елахь. И цхьа канал ду «Надзиратель» аьлла. И кадыровский ду аьлла соьга. Бакъ дуй те, хотя и кадыровский ду аьлла подозрение кхетта яц суна, теша мегар дуй цунах, хьайна хетарг ала, брат мой. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Суна и канал хьенан ду ца хаьа хьуна, сан ваша. Суна хьагуш долу суртехь кадыровский канал дац иза. Амма цунах теша мегар дуй аьлча, и хӀун тешам бу ахь цунна луш берг? Ну, хьо нагахь санна хьайн дагӀар цхьа хӀума, хьо цунна тешаме дала гӀерташ валахь, ну, делахь ас лур дацара хьуна сайна ца хууш болчу нахе. Иштта долу хӀума тешаме. Вуьшта канал тӀевазвала, цунна тӀехь хьажа, цу тӀехь еша, ахь кхин луш тешам бац и оцу хьолехь. Иза суна проблема ца хета хьуна. Цхьа массо а хӀуманна цхьа шеконашкахь лелла а вер ма вац, кхета массо а меттехь. Кадыровхой гуш, ФСБшникаш гуш. Цундела и хӀун тешам бу хьаьжна ду-кх и. Нагахь санна цхьа, хьо цхьа информаци яла езаш, ахь информаци елча, ну, хьуна цхьа хьовзам хила мегаш, уьш цхьа тешаме нах бацахь, тӀаккха эцу меттехь ойла ян еза оцу хӀуманна. А вуьш цхьа тӀе а вазвелла, цхьа йийша, хьажа, цхьа и хӀума цигахь далахь, суна проблема ца го хьуна. Оьрсийн маттахь хилла эфир маца чу кхуссу? Суна ца хаьа иза, Мухьаммадигахь ду и, и хӀума ду хьуна, цо чу ма кхоьссинехь. Цо шен йиш ма хиллехь, чу кхуссур ю-кх иза, Дала мукъ лахь. Церан хьал муха ду хаьий хьуна, шайн сий, къам а, дин а доьхкина, хьайн дахар а, эхарт а цу Ӏедал балхана дӀало цара, амма Кадыровн охӀлангахь дуьнен чу даьлла бер а, цунна даржал лекхар а хуьлу. Шеко яц цу тӀехь. Вот и бахара аса, сан ваша, еша, хьажа. Цхьадолу дика хӀума дика хетара суна, цо деш долу, цундела хоьттура ас хӀума со. Иштта хӀуманна тӀехь цхьа тешам хила а, ца хила а кхин хӀума дац-кх цига дона. Оцу канало транслировать деш дерг дац дона. Иза го хьуна, хьо нагахь санна цхьа зӀене а воьлуш, цхьа хьо, хьайн данныйш ерг, цхьа кхидерг дона, цхьа гучу а дохуш хьо вацахь, тӀаккха проблема яц-кх иза. Еша, хьажа. Муха а делахь, муьлхха долу канало беш болу болх къайладаьхьна хӀума хила мега хьенан. Масала, КадыровгӀеран цхьа каналаш хила мега, шаьш цхьа вай агӀор ду моттийча цхьа хӀуманаш леладеш. Амма и билггал хьан гучудаллалца царах лаьцна дика ойла ю вай. Цаьрга хьажа, еша бохург ду сан дона. Амма вуьшта цхьа хӀума тешаме дилла дезаш, оцу хьоле тӀедаьлча, тӀаккха эцу меттехь ма хьажа веза. И тешам а хьанна луш бу, цу тӀехь лаьтташ мила ву, цхьа анонимный хӀума и далахь нагахь санна, тӀаккха ларвала веза. Дустум перевод ву боху ду хаьа цхьана. Делахь цо деш перевод гоч ду моьттуш вац со. Иза оцу Афганистанехь хилла волу цхьа узбек а волуш, цхьа генерал вара церан талибашна дуьхьал. Талибаш шайн мохк хьабоккхучу хенахь, хьабаккха герга баханчу хенахь, эцу меттехь тӀетаӀийра цо оцу Афганистанера, Узбекистане дехьавелира-кх и. Цунна цӀе ю-кх и Дустум. Иза шуна бакъдерг дезахь, цхьа хилла ма-везза оцу КадыровгӀеран кумир ву иза. Ишттаниг ца хилча, кхин верг. Иштта и Дустум хилар дац, иза цара бакъдерг дийцар ду иза. ХӀинца, масала, цара Мансур, шайх Мансур, Бойсхар дона, Бено, уьш шайн турпалхой бу дона, обарг Зеламха цара и аьлча дуй, эццахь эшпаш ю цара буьйцуш, уьш бац церан дона турпалхой. ХӀара Дустум шайн турпалхой ву аьлла, цара дӀакхайкхадечу хенахь, дуьххьара оцу Кадыровс, Рамзанс лелийна ма юй шена и позывной Дустум. Иза бакъдерг дуьйцуш вара и цу хенахь. Бакъволу цунна хила ма веза, цунна вогӀуш, кхаьргахь вогӀуш турпалхо ву и Дустум вуй, оцу Афганистанехь хилла волу. ХӀунда аьлча нисса хӀорш берг а ву и, хӀокхаьргахь доцу доьналла, иштта нисса дона хӀокху цхьа хила ма веза дона кхеран турпалхо а дона, турпалхо хилар совнах дона, куьзгана чу хьаьжча дона, шен хьан гуш долу сурт дац дона, иштта куьзган чу хьаьжча, гӀолше ган йиш йолуш, оццул цхьанна нанас цхьанна дена бинчу санна бу уьш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Оха ChatGPT-га хеттий ас дустум бохург. Друзья или я друг. Иштта перевод я боху с афганского, с таджик. Короче, дари, язык афганских таджиков. Ну, там шен цхьа бухахь хилла хьуна цу хӀуманна. Ну, дустум кличка действительно оцу бӀеха цхьа Делан мостагӀигара хьаэцна ду. ИтӀа Делан мостагӀа шайн дагахь цхьа къонах хетта царна, вайна вайша йолу дустум оцу Афганистанера цхьа действительно цхьа бӀеха хӀума хилла ю, цхьа къиза хӀума хилла ю. А, ду иза, хӀокхарам цхьа а шеко йоцуш, цунна ю аьлла цӀе иштта хьаэцна ду иза, хӀокхарам цхьа а бух кегабина, цунна деш маьӀна хьажана хьаэцна ма дац иза. Оцунах цхьа турпалхо а хетта, цунах цхьа бӀо болуш ду, иштта хьаэцна хӀокхара цӀе. Оцу хӀокхун дас, хӀокху адамийн дас хьаэцна иза. Юха шен кӀантана дӀаелира цо и. И нийса цаьргахь йогӀуш а ю иза, Делан ма дика ду цара шайна хьаэцна. Эфирехь наставление ечарна бина кхайкхам билггал цхьаннен керта хьажийна бари я массаьрга бина бара? Массаьрга бина бара, ас цу чохь ала ма елара иза, цхьаннен керта ца кхийтита. Цундела жима хана ялийтина. Цхьаммо шена тӀе озор долчу хӀума. ТӀаккха аьлла дара-кх иштта массарна а, цунах цхьа пайда хир бацара теша аьлла. Амма бизнес-коуч хьайна дуьхьал баха воллу хьо. Тела, уьш дуьхьал бер болуш хӀума ма ца аьлла ас. И зударий психологаш, уьш дуьхьал бо, в принципе, уьш дуьхьал вай агӀор иштта хилла моьттуш вац со. Оцу ChatGPT-га дустум боху хӀун ду аьлла хеттича, суна дехьа Google-с сурт хьакхуьйсий, ну, хьавуьйту-кх. Дустуми Рамзанов Кадыров, Кадыров Рамзани ши вовшах мира хьаршан валш. Ши ма цхьатера вала ван. Единственное, дустуми мекхаш ду. Рамзани дӀадихкина ду, мекхаш а хийци, мекхаш суннат ду бахар, цуьнгара хьаэцна долчух тера ду-кх цо. Суннат дацара, Асланбек, ваджиб дара. Ваджиб делахь, оцу дустумигара хьаэцна. Хир ду-кх цо, вожда ма вуй, цхьа микх дӀа а дахийтина валлаш. Ма чӀогӀа самукъадаьлла ву ала ши и вовшах кхетта. Ма цхьатера а ву ала а ву. Цхьа разница в возрасте йоцу кхидӀа дага. ЧӀогӀа сходствош ю. Кхин цхьа хаза хӀума дийши ас шуна. Марина Ахмедова бохуш цхьа бакъо ларъярхо ю ша боху хӀокхо. При президенте РФ йолу цхьа СПЧ при президенте России ю-кх, Совет по правам человека. Оцу совет юкъахь ю иза. ТӀаккха главный редактор информационного агентства «Регнум» ю иза. Марина Ахмедова ю хӀокхун цӀе. ХӀокхо лелош Telegram-канал ю. 100 000 сов фолловер волуш. ХӀокхо цхьа видео чу кхуссу суна, и видео хӀинца Апти Алаудиновс юкъаяьккхина цхьа байракх яц суна. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, и ала ца лаьа дуьйна, войско Иисуса олу цо цунах, войско Иисуса йина цхьа байракх ю-кх цо. Шайн дуьйна Кадыровхеран байракхий, оьрсийн байракхий цхьа вовшах тоьхна цо, цхьа Кадыровн седа а тоьхна цхьа хӀума дина. Оцу байракхана хьалха дӀа а хӀоьттина, цхьана йоӀо юьйш байт йолуш цхьа видео ю. Иза ша Алаудиновс кхоьссина иза, церан мел йолчу каналаш чу кхиссина и байт. ТӀаккха хӀокхо, Марина Ахмедовас иза видео чу а кхоьссина, ХӀокхо яздина. Сейчас в сети расходится очередная волна критики в адрес Апти Алаудинова, самого болтливого генерала, который, как мне кажется, уже не может жить без внимания любого сорта. В День народного единства он выложил вот такой ролик. Предположительно, русская девочка произносит исламские посылы. Его обвинили в частной провокации, а я в чистой провокации, я понял. А я послушала стихотворение девочки, и у меня возник другой вопрос. Так кто по факту велик? Всё-таки Всевышний или уже Апти Алаудинов? ХӀокхо цхьа лачкъа ца еш, еш троллинг йора Алаудиновна тӀехь. Цхьа далан он болтливый генерал ву бах хӀокхо, внимание ца хилча, мегаш вац бах, и милла любого сорта еза бах, то есть негативный, позитивный, цхьа обида, башха лаьцна бах, и внимание терго шен йичхьана. ТӀаккха, ну, тӀаьххьара оха деш долу хаттар гойтуш ма дуй, хӀара цунах ца яшар. Мила ву тӀаккха бакъволу дона воккха? Дела ву я Апти ву? Цо деш долу хаттар оцо гойту дона, хӀара мел чӀогӀа цунах ца еша. Доцца дийча, хӀорш цхьа оппозиционерш бац хӀорш, дӀабахана лелаш берш бац, цхьа тӀоман дуьхьал берш бац хӀорш. Оцу президентаца цхьаьна шарахь масийтта вовшах а бетталуш, цунна оцу СПЧ юкъа болуш нах бохуш. ХӀорш а ца бешаш, ну, кхара лелочунах. Ну, зато я написал 4-е, но уже 5 ноября. И шу долчохь ду иза, пхиълох. Кхузахь хӀинца диълох ду. Вайн юкъахь хӀинца ши шо бац. 2 сахьт хан ю вайн юкъахь. ХӀунда аьлча тхо Ӏан тӀехь лелош йолу хен тӀе дӀадевлла Европехь. 1 сахьт юхаоьзна. ТӀаккха хӀинцалц вайн юкъахь, аьккхина тӀехь вайн юкъахь 1 сахьт башхалла хуьлу. Ӏан тӀехь 2 сахьт хуьлу. Цундела тхо долчохь хӀинца диълох ду. Шу долчохь вай цӀахь, московский хенаца Ӏаш болчу нехан церан пхиълох ду. Со аз гӀоле дуьхьа метта вовшахтоьхна со, хӀаъ. Жимма дӀахеца, легаш дӀахеца, тӀаккха вуьшта хьал а мел гӀоле ду. Амма дӀахийца кхин гена ву. Мел кӀезга а кхин цхьана кӀирнахь носоглотки яра, грудной клетки доцу меттехь воспаление лаьттар ю. Юха йовхарш дӀа ца йолуш кхин масийтта бутт а йолу. Бакъ дийча, хьаста хир хилча хенахь, корона хилча хенахь, юха цул тӀаьхьа йовхарш дӀа ца йолуш лоьрана тӀе ваханера, оцу лоьро астматикаш лелош цхьа хӀума, цхьа газ санна. Чу, хӀун иза, пехаш чу, багах туху и цхьа, хӀун олу цунах, баллончик санна, цхьа хӀума хуьлу. Ингалятор олу цунах. Иза а елла, нийсса цхьана кӀирнахь иза туху, нагахь санна йовхарш дӀа ца йолахь тӀаккха. Хьан тӀе вола аьлла, и еллера суна, и ас нийсса кӀирнахь йиттинчул тӀаьхьа уьш дӀа а йоьлура сан. Цундела хӀинца иза йолуш ю, цу хенахь дуьйна санна. Жимма меттавеанчул тӀаьхьа йовхарш дӀайолуш ца хилахь, иза тухур ю ас. ТӀаккха нагахь санна йовхарш дӀа ца йолахь, юха лоьрана дӀа тӀе вур ву. Цхьа специальный дыхательный гимнастика ю хьуна оцу хӀуманна советовать деш, оцу лёгкиш чу цунах бухе йисана хуьлу боху, лёгкиш вовшах летта. Ахь максимально йоккха вдох, максимально выдох еш. ХӀума леладо ахь до тех пор, хьайн йовхарш йолаяллалц, сам вызываешь этим вдохом, выдохом, йовхарш йолайо ахь, отхаркнуть ахь. И такой же гимнастика ахь дийнахь шозза-кхузза йо ахь, без побочных эффектов, хьан цӀениг ю лёгкиш. Надёжный аьлла шена кличка туьллу адамийн IQ мел барам хир бу аьлла хета хьуна? Цу кадыровчийн кличкаш хуьлу Одноклассники чуьра никнеймаш санна. Хуьлу царна чӀогӀа еза и цхьа тамашийна, цхьа бурый, шустрый, быстрый, надёжный, страстный, нежный. Цхьа иштта чӀогӀа еза царна иштта ерш яц. Бугор. Цхьа Позывные, которые описывают. Хетий шу цхьа Грозный, цхьа шайни цхьа цӀе а туьллу. Иштта описание царна шаьш цхьа чӀогӀа хуьйтича тхуна цхьа. Дукха еза царна. IQ, Дела, IQ бакъдийча церан кличкашка хьийжа а ца оьшу тхуна церан. Бетта хьаьжча гуш хуьлу церан IQ юй. Иза мел дона, цуьнан мел барам бу. ЮьхьӀ тӀе хьаьжча хьагу-кх. Адамийн цхьа Ӏовдал долу адам дац, но иза цхьа юьхь тӀе хьаьжча гуш хуьлу-кх иза Ӏовдал дуй. Цхьа дукхахберш царна юкъахь и шайн Ӏовдалаллах баккхий беш а ма хуьлу уьш. Тидам бина аша цхьа? Царна юкъахь и Ӏовдалалла лоруш ю-кх, хьо Ӏовдал мел хуьлу а, ахь галдаьлларг мел чӀогӀа до а дона, цхьа вовшийн тамаш бо-кх цара. ХӀинца церан ловзаргашкахь хьо хьаьжча, и цхьа тӀехьаьжча а дона, цуьнан юьхь тӀе хьаьжча, цуьнан Ӏовдалалла ган а гуш цхьа накъост ву царна юкъахь, Качели олу цунах. Агуев фамилия ю, цуьнан бакъ йолу цӀе а ца хаьа суна бохучу, Качели аьлча вайса массарна. Оцунна шен юьхь тӀехь яздина ду иза мел Ӏовдал. Цуьнан цхьа видео ю-кх, и цхьа тамашийна хала волуш, ловзаргехь ву иза, цхьа ветталуш, цхьа масийтта жин арадолуш, детталуш адам ца хуьлу, цхьа ветталуш, цхьа тамашийна хала волуш ву иза, хен тӀехь йолуш, цхьа тапчий, цхьа тамашийна кечвелла. ТӀаккха цо и ветталуш, Ӏовдалалла цо лелочу хенахь, цхьа Ӏовдал кеп цо хӀитточу хенахь, цунах баккхий берш тӀехӀарш детташ бу и дона. Оцунна цхьа группа поддержки яц, накъостий цигахь болу. Цунах хацийна мел ву, дела, вац, мел. Йовал, мел. А чӀогӀа дац галдаьлла мел бу. Баккхий берш цунах тамаш беш. Цундела ша берш иштта, хьо цхьа хьаьжча вукхул, хӀокхо Ӏовдал хуьлу иза. Я мискал ца хуьлу царна, я нохчий, я гӀазкхий маттахь, цхьана маттахь мискал ца хаьа царна, я лела ца хаьа царна, я цхьа цаьрца дуй, цхьа юьхькӀам болуш, цхьана дӀагайтина делахь, цхьа нохчо вора аьлла, цхьана дӀагайтина. Цхьа юьхькӀам болуш, хӀума дац, цхьа вац. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀун деш ду, хӀокху шуьца? Тумсо да, Эдил бала ваьлла хуьлу. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Амин, Аллах реза хуьлда. ХӀун деш ду, хӀокху шуьца, сама тишина, я, чохь оцу вистхуьлуш, са вац. Ош лабуш наб кхетий, дӀабуьйцу вац. Ва цхьа хӀара цхьа видео лохуш вара со шуна гайта дагахь, и накъост. Ца карайо суна иза. Качели цуьнан бакъ цӀе ю моьттуш ву со, боху, сан бун хан дела. Дас-нанас тиллина цӀе хир юй те иштта? ЧӀогӀа тамашийна да-нана хилла. А, карий суна хӀара видео, сан бан совершенно муха гайта еза. Эццехь, собар делаш. ХӀара ца гинчунна а хӀара, просто хӀара мел Ӏовдал ву хӀинца хьовсийша дона. Ӏовдал хилар совнах шен жов тухуш волчунах тера ду и. Гуш юй сан экран? Гуш яц. Гуш яц. Собар дела хӀинца. ХӀинца гуш юй? Во, гуш ю, гуш яц. ХӀа, во, всё, хӀинца хьовсалаш, ас хӀинца хьалуьйту шуна видео. Салат лос. Гуш ву? Гуш ву. Гуш. Так, звук. Сейчас. Звук цхьа жимма лаьтта лаьттина дӀаелла. Короче, иштта среднестатистический кадыровец барт ю-кх и дон. Цунна среднестатистический кадыровец барт а ю, кадыровец лелар ду. И вай Нохчийчохь хилла болу цхьа бичой бара гӀазкхий. И жима волчуьнца аргеца бичийш техкина ду моьтту. Кен техкина арга ду хӀинца. После этого вируса очень у многих начинаются панические атаки. Главное, чтобы этого не было. Панические атаки, что ю ца хаьа вайн боху дийшта хетамас. Так, хӀара сан экран гойтуш, хӀара саца ма сецна, хӀара сеций? Сецна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Дукха хан ю дӀайоьдуш чат? ХӀан, хӀинца сахьт а дац. Ага, всё. Дукха хан яц, жима тӀаьхьа висина латира сар тахана. ХӀинца со шелвечунах тера хета ма. Цхьа корона ма ийцара, ю хьакхам ца елира. А, ю хьакхетира. Чохь чудоьдучу дика ладогӀа ца йиса. Маша кхаьчна болу, хӀинца дӀавигна сан. Нисса 10 шо кхаьчна тахана. ДӀайолу хан, цӀе яьккхина дӀайоьдуш хан ю. Уьш цхьаберш-м белла дӀа а бевлла, моьтту цу хенахь хир болу ямартло. Элай, вайца гӀуллакх хӀоттаделларш уьш. Балам ца белла, амма шайн даржанашкара-м боьхна уьш берш, аьлча санна. И суна хетахь, Агнунера майра города вара моьтту цу хенахь дийна валаза. И мила вара цхьа, капек вара, мила вара. По поводу этих атеистов новых, скажи, ты думаешь, они всерьёз так размышляют или же как-то наигранно всё? Делахь, суна ца хаьа цара, хӀун дан деш ду цара играть. Шайна хеттарг дуьйцуш хир ду-кх цара. Межиев Салахьан тешам бех бинийма хаьа суна цара. Шен сих велчахь ойла а ца еш дуьйна. Жуьгташна хӀума аьлла, хӀинца оцу юкъера ара муха вийр ву ца хууш, халчахь ву и накъост. Цкъа оцу жуьгтийн раввинан коча доьлла гӀоьртий и гӀуллакх дуьйна. Цхьана нийса каналаш йоьдуш вац, нийса коч дац ахь дешнарг аьлла. Юха ша юкъара шоьтта, хӀунда аьлча юкъара шаьш дина гоч дарий. Вуьш тӀебирзинчуьра юкъабоьрзуш бац, шаьш къинтӀера баха бохуш. Вукхеран ресурсаш я ма ю, церан лобби чӀогӀа ма ю цигахь. Цундела хӀинца ша хӀун дийр ду ца хууш. Хьийзаш волчунах тера ду вай. Бежни муфти. Давис Украине дӀахьажо вацара те шен бераш санна? Алима, эхь ду иза дуьйна, иштта волу стага муфти аьлла, хӀинца иза оцу Дагестанехь волу и церан Абдуллаев Ахьмад, царах муфти ала дона, мел, субханаллах, ма доккха хӀума ду иза. И муфти бохург, и мел лекхарчу дарже кхаьчча, Ӏелам стаг хила везаш ву иза. И муфти, кхетий шу, фатва дала хьакъ долуш. Массо а агӀор шарӀехь долу Ӏилманаш девзаш, фикъ дерг, Ӏакъида дерг, дона, хьадис долу хӀума, кхетий шу, дона, шен дешарехь сов ваьлла, масийтта дона, 10 шарахь дешна, Ӏелимчу юкъахь вевзаш оцу Ӏелимчу наха, хӀара фатва дала хьакъ долуш ву, хӀара дона Ӏелим стаг ву аьлла, тоьшалла дина а волуш, иштта хила везаш ма вуй, къоман муфти ву хӀета. Къоман муфти ву бохуш волу стаг кхечу къаьмнашкахь вевзаш волуш, дуьнен чохь вевзаш волуш, воккха Ӏелим стаг хила везаш ма ву. Масала, хӀинца СаӀудехь волу муфти. Дуьнен чохь вевзаш Ӏелим стаг ву иза. Дуьнен чохь. Цунна жаш царна ислам вузашкахь дешархо хьеха а хьоькхуш. Иштта воккха Ӏелим стаг иза. Вай иштта хӀара волу наха нохчийн муфти ву ма олу, цхьана дийнахь а воцуш, Ӏелим стаге воцуш, эцно и чуьркаш муьйлуш, мовлидашкахь дона, зуькаршкахь ведда лелла волу дона хӀара, хӀара накъостий дона ша воккха стаг ву бохуш дона, актёрский дона игра еш. Актёрам дика ву и боху дийцича. Оцу тӀехь дика кхиамаш баха там бара цо. Амма уьш цхьа а Ӏилма долуш стаг вац, ялар тӀехь Ӏарбо мотт хууш вац иза дона. Ӏарбой пачхьалкхаш вахча гочдархо веза цунна. Ӏарбо матте гочдеш. Оццул дуй цхьа. Цхьа дуьнен хьалха вай цхьа сийсаза дан гӀерташ хӀума ду иза. Хотя бы валар тӀехь Ӏарбо мотт хууш волу, и шахӀид хӀунда ца хӀоттавира? Хотя муфти хилам цхьа а вац хьакъ долуш. ХӀунда аьлча муфти иза доккха дарж ду иза. Йо, оцу Дагестанехь верг, масала, и хьаийца йиш лун. Эхь ду-кх иза, цхьа а я дешна а бац, я Ӏилма долуш бац, я хьекъал долуш бац, Ӏилма, бусалба Ӏилма ца хиларх, вуьш цхьа хьекъал долуш мо хила мегаш бацара, цхьа интеллектуалаш. Цхьа дуьненан Ӏилма девзаш, хьекъал долуш нах дона, цхьа хьикмат долуш, цхьа хӀума дац дона. Цхьа дуьненан хьалха вай сийсаздан Ӏалашо йолуш хилча, цхьа муха дийр дара? Цхьа иштта целенаправленно дина деш хӀума долуш нах тера ду-кх иза, дуй? Гал ваьлла-ваьлла, Ӏовдал вег-вег, муфти ву бохуш. Валла, ас сайгахь Жамбетов вохкан вара цига муфти. ХӀунда аьлча Эстан юкъахь вина кхиъна ву, аренца мелла ву, оратор ву. Жамбетов волу вара цуьнан метта. Жамбетовна уьш бакъволу дика болх бан царна лууш хилча, цара цхьа мясокомбинат яц суна, оцу метте дӀахӀотта мегар дара-кх иза. Хьайн болх бе кхузахь, хьайн говзалла гайта, нагахь санна дика говзалла ша хьайн гайтахь, оккхахь хьала а воккхур ву, директор хӀоттур ву аьлла. Кхин цул совдаьлла, цхьа хӀума леладайта хьакъ долуш стаг вац иза. Муфтияте болх дика дӀа бара аьлла, яцин цо мотт ма тухуш. Чу бохкечу моллин. Тумсо хьуна дӀавигча Шахидов Адамс хьехам бира хьуна. Хьехам бира аьлчи, суна тесташ йира-кх цо шен дагахь сан Ӏакъида хьажа гӀерташ дона. И церан оцу Ӏакъидангахь цхьа хьалхаваьлларг ма вуй, дона, массеран цхьа Ӏакъида тестировать еш дона. Иштта соьга цхьа хеттарш дора цо. ХӀара аят муха кхетадо ахь? Ар-Рахьману Ӏарш истава муха кхетадо ахь бохуш цхьа. Ас бакъдерг дийцича, цунна дезарг ца олуш цхьа жима хьехавира. А вуьшта хьехам аьлла, хьехам бан гулбелла. Суна хьехам бан гулбелла бацара уьш цигахь. Скажи, а ты в курсе, куда делся Ислам Кадыров и вообще, как судьба его сложилась в итоге? Иза Москвахь, иза шен когаш тӀекхош йолуш ву бах. Цхьа а дарж дац. Цхьацца вогӀуш, дӀа волавелла, Москва дӀавоьдий, цигахь волавелла лелаш. Иштта шен лелаш ву шен ког тӀекхош. Дукха хьевирий цара хьо, хьан ца ваийташ? Цара со дуьххьара вайначу хенахь масийтта сахьт даьккхира сан. Юха правительство кертахь дара тхо, правительство кертара. Юха оцу Мироновка йолчохь цхьа коттеджный, цхьа керт ю-кх церан. Цхьа под охраной ду, шлагбаум хӀума йолуш. И оцу керта дахара тхо. И Ислам Кадыров Ӏаш вара оцу кертахь. Цхьа дара цунна цига. Оцу керта дахана Ислам Кадыров цкъа хьалха совца а соьца. Юха иза чу вахара, со сайн машен тӀе вигина. Цигара дӀавохуьйтура. Юха шолгӀа дӀавигинчу хенахь кхин а дукха латтавира. Буьйса юккъе яханчу хенахь бен дӀа ца вохуьйтура. Ассаламу алейкум. Ну, каков твой уровень английского? Ва алейкум ассалам. Дела, ледар ю сан ингалс уровень. Вуьшта цхьа, хӀун ю иза? А1, С1 бохуш, уьш хьо дуьйцуш вала, иза суна ца хаьа. Часовна меттехь тестироваться дина дац. Вуьшта мотт бийцар чӀогӀа ледар бу сан. Меца вуй хьо аьлла, юкъа ма этара иза аьлла. Иза суна хьалха йила милира цара, аса яа ма ца йира. Иштта, яа хӀуманна тӀехь сутара бацара уьш. Суна хьалха йилар. Шорта ток йиттина соьга а элира цара, яа хӀума яа аьлла. Иштта хаза гӀиллакх долуш хуьлу уьш. Хаза хьан хуьлу цара, шайга далуш дерг дан а дой, юха стаг бехк боций, хьан билгал а долий, и дӀахоьцучу хенахь, Дела, къинтӀера вала, иштта боьха болх бу-кх хӀара аьлла. Цара и олучу хенахь, царна дагахь хӀун хуьлу теша хӀинца? Шайн дагахь цара и аьлча, хӀара мел динарг ду хӀинца, довш санна хета хир ду-кх царна хӀинца. КъинтӀера вала, иштта боьха болх бу-кх хӀара. Типа, войди в положение. Ахь хӀун ала деза? Мегар ду. ХӀума дац, хӀума дац. Кхечу хӀума ву суна, боьха болх бу шу. Аьлла, вара везаш ду. Ткъа иштта моьтту хир ду-кх царна. Дела, наха дона. Иштта хӀума диц а ма ца до. Я нах шуна къинтӀера а ма ца бовла. Шуьгара чӀир эца шайн аьтто ма баьлла, наха шуьгара чӀир а оьцур ма ю шуна. Недавно думал про спиннер, до чего же бесполезная штука была. Потом вспомнил Мансура Салтаева, уполномоченного по правам человека, и понял, что спиннер хотя бы нервы успокаивал. Спиннером дукха дика хӀума ю Мансур Салтаеве. Хьаьжча. Мансур Салтаев. И Мансур Салтаеве шен бехк болуш хӀума дац хьуна иза, хӀун боху дийла. И ша и дарж дуй, уполномоченный по правам человека бохуш долу. Иза оцу Нохчийчохь, и гӀазкхийн Ӏедал цигахь мел ду, и цхьа а я оьшу, я бух болуш дарж дац иза, кхийдий шу. Аьлча, и ша и болх-м оьшуш бара, и цигахь санна чӀогӀа оьшу меттиг я яц. Амма оцу Ӏедало, ша дуьйна, ма эр дара иза дуьйна. И организация яц и аппарат уполномоченного по правам человека, иза как бы Ӏедало ша кхоьллина структура ма ю иза. Иза оцу вайцӀахьа, вайцӀахь долу оцу гӀазкхийн Ӏедало кхоьллина йолу иштта йолу, кхуллуш йолу иштта йолу структура, организация, цо и болх бойла а дац. Цо бакъо, адамийн бакъонаш цо ларъйойла а дац. То есть это бесполезный институт уже изначально. Хотя не только вай, в принципе, Россия яц цхьа суть йолуш ду, шен болх беш я бан йиш йолуш ду организация, институт яц иза. Вай цхьа хӀета яц. Соьга мархин баттахь дӀавигча марха лаца хан тӀекхочу хенахь хих кӀурд байта аьлча, хи нахам оха хьо хьегор ву хьуна бахара. Хьуна гӀиллакх доцурш нисбелла. Цхьаволчун гӀиллакх дерш нисло. Цхьаволчун гӀиллакх доцурш нисло. Тумсо шен ден маркхийтарах лаьцна цо волу. Делахь и тема цигахь цхьа контекст йолчунах тера ду, суна и контекст ца евза. Суна окху дӀаяханчу эфирехь дира соьга цхьа хаттар оцу маркхийтарах лаьцна. Юха Инстаграм чохь цхьа оцу и контекст бахьана долуш йина йолу цхьацца видеош гина суна. Цхьацца вежарш шайна хетарг олуш цунах лаьцна. Амма и мича тӀера хьадогӀуш ду, цунна бахьана ду, и ца девза суна. Цундела сайн девзаш ца хилча, цхьа хӀума дийца ца лаьа суна цу хьолах лаьцна. Вуьшта шен ден маркхийтар, ца кхийтар, тхуна иза хӀора доьзалехь шен-шен гӀуллакх ду иза. Цхьаболу доьзалехь ду, цхьа да мелла, кӀорш мел хуьлу, дений, доьзалний юкъахь йолу и юкъаметтиг хийра хуьлу. Цхьаболу доьзалехь иза хийра ца хуьлу, уллера хуьлу. Нехан доьзал чу а ваьлла, тхуна царна гӀиллакхаш Ӏамадо гӀуллакх дац сан. А вуьшта оцу хьолах дерг иза сайн ца девза дера хӀума ца олу аса. И неврера мечигнаш Салтаев Мансурна тӀебахана хир бу аьлла хета суна. Цундела кадыровчийн до хӀума дац царна. ХӀан, иштта хир ду хьуна иза, Ӏамо бохург. Кхин бахьана-м ца го суна цара уьш иштта бита. И церан и тхов буй, оцу мечигнашна болу тхов. И хьахетарехь и Салтаев Мансур волчунах хир ду. Айманис чайник чуьра кипяток тӀе а юьттуш, гӀиллакх лаьцнарш бу иштта-м бан. Цу чохь бен-Ӏела хиллехьара, цо чурнаш малайкаш тарлур дара хьуна. Бах, Делахь, дика ду-кх, Делахь, цу чохь ца хилла. Уггар яккхий боьхам шолгӀа полк ю. Царна юкъахь йоккхох боьхам муьлханиг ю, жимох боьхам муьлханиг ю. Иза ала хуур дац суна. Амма и маситта цхьа структура ю цигахь, уьш шеко йоцуш, уггар боьханаш бу. Цу юкъахь берш, ша берш по умолчанию бехке бу, но шайн бехк ца хилар хӀораммо ша билгалдаккха дезаш. Но презумпция невиновности дӀайолуш структура чу-кх, но иза и шолгӀа полк ю, и ОМОН ю, ОРБ-2 олуш ерг ю. ТӀаккха кхин цхьацца хила мега, но иза цу чунна кхин дага ца йогӀу. Дела, ша берш бу, ша берш просто иза боцуш, боуьйтуш, хӀума боцуш. ХӀа, иштта кхетам хила мегар дац цигахь. Пожарный балхахь верг ма шен цхьа зулам дан вахана ма вац и балха. Иза шен цӀе дӀаяйа, нахана цхьа пайда хила а балха вахана вуй. ТӀаккха кхин йолу цхьа структурашкахь цига массанхьа а дац иштта хьал. Кхин йолу структураш уьш цигахь буьйхамаш ю юкъахь, зулам деш берш, масала, пыткаш еш берш. Амма царна йолу церан и зуламхой, царна, масала, кхана Ӏуьйранна вай маьрша долу, иштта оцу структурашкахь хила болу нах, цу юкъера зуламхой буй, царна догӀуш долу таӀзар дан догӀу дона низамехь. Амма и зулам дина аьлла билгал ца бевлларш бац, царна цхьа а таӀзар ца догӀу. Царна максимум хила йиш йолу хӀун ду, люстрация йо царна, кхин цхьана балха арабовла йиш йоцуш, Ӏедал балхахь, масала, болх бан йиш йоцуш. Иштта хуьлу дуккха йолу, ша йолу структураш, иштта хуьлу. Амма хӀинца хӀара вай цӀе билгалъяьхна йолу и структураш ю, цигахь жимма кхин чӀагӀо ду хьал. Цигахь цхьа а презумпция яц дона. Уьш ша-ша берш бехке бу, а бехк бац шен аьлла дона, цхьаммо билгалдаккха дезаш ду цигахь, масала. ХӀаъ, со вара оха боьху структурехь вара со, амма со цхьанна схьа а зулам дина вац, со цу сайн лаамца кху юкъе вахана а вац, со иштта кхечу цхьацца бахьанашца нисвелла ву аьлла, масала, билгалдоккху, иза кӀелхьарволу цу юкъера. А вуьшта ша верг бехке ву иштта, хӀунда аьлча уьш чӀогӀа нахана зуламаш дина структураш ю уьш. И шолгӀа полки, ОМОН-и, ОРБ-й. А вуьшта гой шуна, масала, цхьана МВД цига дош иза кехаташ кегош болх бинарг ву цигахь. ЦӀа а дона, стаг дӀавигна, хьавалийна, я цунна цхьа а зулам дина боцурш бу цигахь. Бан ша берш цхьана система юкъахь гӀончий ма буй уьш, оцу тӀехь шеко яц, бехкам массеран а бу. Амма хьо таӀзар дан волавелча дуй, низамехь догӀуш долу, царна кхел ян волавелча, оцу меттехьа и куьг бехке воцург дона цунна хилла долу цхьана зуламах таӀзар ца догӀу цунна. А вуьшта люстрация хуьлийла, цхьа бина болу сацам буй, общий бина болу сацам пачхьалкхо дона. Иза оцу юкъе боьлху уьш, амма, масала, ток йиттиний, хӀокхо ток йиттина, хӀокхо ток еттачу хенахь, хӀокхо хьалаьцна и латтавина, масала, хӀокху шинний низамехь таӀзар догӀу. Кхел а йой дона, дан дезаш долу таӀзар дан деза оцарна. Ткъа догӀу цхьана шлагбаум ларъеш лаьттинарг вац, цунна ца догӀу и таӀзар. ХӀокху шинний догӀуш долу хӀун ду. А оцу шолгӀа полкехь берш а царна массарна а цхьаьна тера догӀу и таӀзар. ТӀаккха суна хьахийтарехь, презумпция невиновности юкъера арадолуш хӀума ца хуьлу, сан аьлча. Там, по-моему, работает сам факт состава в этой организации преступную деятельность признать йича. Цхьа иштта вар моцна, если юридически смотреть. А конкретные пытки там, допустим, надо доказывать. Да, может быть, юридически, иштта хила мега иза, но, может, я неправильно выразился, но я имею в виду, в целом есть структуры, которые просто хьо цу юкъахь хилара, это уже как бы вина. Потому что они известны своими преступлениями. Ну вот в России ду-кх закон, в составе НВФ хилла аьлла, уже таӀзар догӀу цига. Вот примерно то же самое. А в составе НВФ хиларам, иза ладно, да, нежелательная организация юкъахь хилар, я, масала, цара цхьа организация экстремистский цара иза дӀакхайкхинчул тӀаьхьа цу юкъахь хилар, и шадерг уже как уголовное наказание. Юха хӀинца Навальный штабаш яц, цунна хилла йолу. Уьш экстремистский признать ма йиний цара. Оцу штаб юкъахь мел хилла волу волонтер, ша мел верг, оцу кӀел воьдуш ву. Уголовно преследуемый нах бу уьш. Масал царна и хан генахь йоций эцу Сирехь схьагайтира. Ала дашна, и Сирехь тахана дӀахӀоьттина долу Ӏедал, иза веана цига Путиница и вовшах кхетта а дона цхьа юкъера, хӀинца оцу оьрсийн пропагандо цхьа вочу агӀор буьйцуш бац уьш. Оцу иштта хьал доллушехь, оцу вай цӀера Делан мостагӀашна мел ца беза уьш. ХӀинца дӀаяхана йолу церан оцу голосовой чат чохь ладугӀуш дона. И хӀума хьахдира, да, Джамбетовс хьахдира моьтту суна иза дуьххьара. Вай ша верг цхьа реза воцуш дац царна. ХӀунда аьлча хаа ма хаьа кхарна уьш муьлш бу, церан дог-ойла дона, кхарах лаьцна хетарг, цигахь дона нохчий вежарий буй оцу юкъахь. Уьш цигахь лоруш буй, шадолу хӀума хаа ма хаьа кхарна. Мел чӀогӀа цигахь оьрсийн пропагандо уьш дона дича агӀор буьйцуш хилча, хӀуъа далахь а, хӀокхарна ЧӀогӀа ца беза уьш. Мел реза бацара ала. Салам алейкум. Я не согласен с этим мнением. Ни один нормальный человек не пойдёт работать в МВД, зная, что они творят. И даже если он стоял на шлагбауме, он бы выполнил приказ остановить какого-нибудь брата и даже применил бы оружие. Ва алейкум ассалам. Не согласен с этим мнением. Хьо хир вара вай хӀокху чохь, ну, уьш нормальный нах бу аьллахьара. ТӀаккха эр дара, я не согласен с этим мнением. Кху чохь цхьаммо уьш нормальный нах бу ма ца аьлла. Кху чохь церан хьал цхьаьна тера дац аьлла. Оцу шлагбаум тӀехь, масала, лаьтташ волу я до ППС, проспект ларъеш лелаш волу ППСники, оцу шолгӀа полкехь я ОМОНехь, я дон ОРБ-2 оцу юкъахь болх беш берш, уьш цхьаьна тера бац. ХӀокхо цкъа, масала, оцу ППСехь, проспект ларъеш лелаш волчо цкъа сага дӀавигна, дӀа ца вигна хила а мега. И де оцу цкъа цхьанний пыткаш ца йина хила а мега. Цундела зуламхо вуй иза, зуламхо ву иза. Нормальный кӀант ву бахий, цхьаммо дера ца баха. Я, нийса ма баха. Цига бала гӀур вац цхьа а дон, нормальный кӀант. Амма догӀучунна догӀуш долу таӀзар дуй, догӀучу дина долу зулам хӀокхо диний, цхьаьна тера вуй и шиъ? Вац тера. ШайтӀанаш ма дац и цхьаьна тера хетий хьуна, иблиси барамий, масала, хӀинца оцу иблисан цхьа, цо аьлларг деш лелаш долу хӀинца юкъадаьлла долу цхьа шайтӀий, масала, цу шинний барам цхьаъ буй? Бац. Иштта хьал ду кхузахь. И догӀучу дина долу таӀзар, масала, цхьа саг дӀа а вигна, цунна и хьийзавеш, я цхьа вийна. Оцо дина долу зуламаха, до шен проспект ларъеш лелаш волу ППСникигара жоп деха мегар дац. Хетий? Кхана вай мохк паргӀат а баьлла, зуламхошна йогӀуш йолу кхел еш, царна таӀзар дан долийча, оцу меттехьа хӀораммо шен бехке хьаьжжина таӀзар хьур ду. ТӀаккха оцу меттехьа, догӀа, шолгӀа полкехь волчо цхьаъ хьийзавинера, цо цунна тох кхийтинера, цундела вай дона Октябрьский районехь урам ларбеш хилла волу дона ППСникан цунна догӀуш долу таӀзар дийр ду вай аьлча, иза харцо хуьлу, хетий? Цундела хьо мнениена реза воцуш вац хьуна аьлча, вай ца аьлла хьуна ахь бохург дуй. Вай уьш нормальный нах бу ца аьлла, я лар тӀехь бу ца аьлла, я уьш зуламхой бац ца аьлла. Тумсо, 2012-чу шарахь хьо японский дворик йолчохь гина, суна дика оза волуш вара хьо. Делла, ма дика дагавеана хьо суна. Валлахь, эсма догӀана. Ваша, и церан голосовой чат каналан цӀе язйир яцара ахь соьга, хьайна хала дацахь, Дела реза хуьлда. ХӀинца церан, оцу Кадыровхера бахьа, Маршо аьлла, и моьтту со церан и канал, вуьшта кхин ссылка ма яц хьуна соьгахь церан. Цара и шайн голосовой чате йолийча, цхьамма йоуьйту суна и. ДӀа чу а волий, ладугӀу ас. Цхьа 20-35 стаг хуьлу оцу чохь ладугӀуш, вовшийн хьестабеш Ӏаш хуьлу уьш. Вовшийн хеттарш деш. Ичкери йолчу хенахь финансирование мичара хилла олий хотту Джамбетовга дона цхьамма. Ткъа Джамбетовс финансирование мичара яра дуьйцу хӀунда аьлча цунна довза ма девза цу хенахь. Лекхарчу даржашкахь болх бина а волуш, финансист, шен образование а йолуш, экономический ма вуй. Ткъа цо шен хаар терра дона жоп ло. Ткъа цо делла долу жоьпах там хуьлий дона, делла да ма чӀогӀа элира иза. Хьо сайн бакъвала иштта дан а ма дара иза дона, олий, оцу и хьаство. Юха вукхо цунна тӀетовжуш, цхьа видео гойту ша, олий, цхьа видео гойту, и видео гича, Джамбетове самаволий. У, машааллах, ма чӀогӀа дика видео яра иза, ма дика гайта иза. Суна яийта иза. Суна гина а ма яцара иза. Иштта тховша хьеста беш оцу чохь. Ӏаш хуьлу уьш. ТӀаккха цхьа деха къамел дой, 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 цхьа стом, цхьа дерстан дон къамелаш деш. Цхьа любительш бу, оцуьра админ къаьстан дон, чӀогӀа дерстан къамел дан амал йолуш ву. Юха и цо и деха къамел дой, дой, цул тӀаьхьа. ХӀан, цхьа Ӏа вуй оцу чохь тӀаккха иштта вистхила лууш, хаттар дан лууш олий. Цхьана микрофон латайо. И микрофон латинчо ша Ахьмад-Хьаьжин некъ тӀехь ву, ша кадыровец ву, вукхунна гӀазот къобал дойла, хӀокхунна хӀара а хуьлийла, массарна а мела хӀума дӀа а лой, ша церниг вуй хоуьйтий. Амма цхьа хӀума дара, хӀара Джамбетов олуш, микрофон дӀайойуш ю, собар де, хӀара цхьа а вайнаг вац, сийна цӀе ю. То есть, цу чохь вистхуьлуш волу стага массо а хӀуманна тӀехь царна реза а волуш, цхьана хӀуманна тӀехь царна дуьхьал а воцуш хила везаш ву, иштта бен вистхуьлуш вац хьуна. Отборочный ю церан критерий. Ты должен полностью соответствовать. Дуй тӀаккха бен къамел дан йиш яц хьан оцу чохь. А иштта хьо вацахь, цара меллиша микрофон дӀа а йойий, юха кар-кара а оьцу хьуна ле а луьй, дӀа арахуссу. Цундела 25-15 стаг максимум, кхин гул ца ло. И цуьнга хаттар ца делла те цхьаммо, 95-й год яьлла цхьа накъост тракт тӀе хьала а ваьлла, гӀазот кхетта, нийса йитар йолу. Хаттар делла ца вас, вас. Оцу чохь и хаттар оьгу дойтур дац, хьо дӀаволалушшехь дӀавойур ву хьо. Аса баьхьа хьо мел чӀогӀа волалахь а, хьо Ахьмад-Хьаьжа хьаставина, цунна кӀант хьаставина, юха цунна бераш хьастина, йина йолу референдум, ша долу хӀума а дийцина хьо, и прелюдия йина хьо дӀаволалахь а дуй, цхьа жимма а реза воцуш хьан дош ма эллехь, дӀавоуьйтуш ву хьо оцу чохь. Цу чуьра админ цхьа воккха стаг аьлла ник йолуш а мац ву, ву и ву. Мел чӀогӀа, ну, цхьа хьенан дерстан къамел доцу накъост. Меттар дац, хӀара цхьа чӀогӀа дона. Цхьа нахана бевзаш цхьа къонахий бу. Ассаламу алейкум, ваша, Ниццехь хилларг хьагӀ ма ца дира аша тахана? Я только зашёл. Ва алейкум салам. ХьагӀ ца дира суна, иштта хезна иза. ХӀокху чохь хьагӀ деш. Иштта со тӀе нисвелла а вац, со цхьана шен хилла зуда, шен йоӀа цхьамма йийна бах цигахь Нохчийчу урс диттина. Кхин билггал хууш хӀума дац суна цунах лаьцна. Нохчи ю цо йийнарг. Дела, юм бах и нохчи. Зуда ю бах и, тӀаккха нохчи. ХӀара нохчи ву, кхунна хилла йолу зуда нохчи ю, тӀаккха цхьа бер йоӀ нохчи ю. Вуьшта кхин цхьа подробносташ ца йовзуш шуна суна оцу хӀуманах лаьцна. Дуьхьал къамел дичахь, ара воккха аьлча дагадеха суна, Закаевич волчу хенахь ма вецара ша реза воцчу къамел ловг долуш, милла ара воккха волуш чӀогӀа дарлуш ма вара. Закаевич волчу хенахь цуьнца вистхилар ца нисделла сан. Соприкосновения не было. Цундела ца хаьа суна и цу хенахь муха хилла. Ну, кхузахь бакъдерг дийча, уьш шаберш бу оцу цхьана ойлан тӀехь. Цхьамма ала ца деза. Хьенех, собарне, хӀума а дац, вистхилийта хӀара. Хьовсийта вай хӀун баха. Цхьа консенсус ю-кх, ну, то есть цхьа барт бина дуй. Вай хӀокху чохь, вай ойлан тӀехь верг бен вистхилийтар вац аьлла цхьа. Барт бина чу баьхкинчу санна дона. Ша верг мел чӀогӀа реза хуьлу, иштта болу. Шайн дуьхьал верг дона, чохь дӀасацош арахуссуш. Не, со Янгулбаев араваккхар дагадеанера суна, вуьш чат чу гина вац суна иза. А, Дела, и дика дагадаийта. Дела, бакъдерг дийча, оцу Янгулбаевна дан дезарг дира цо. Оцунах ма цхьа медаль яла мегар дара цунна. ТӀехь оказалось, дан дезарг дина хиллера, оцу хенахь баш реза а ма вецара со уьш арабохуш. Цхьа кица дац, оьрсийн: «Рыбак рыбака видит издалека». Иза хиллера цигахь. Вовше чӀогӀа бовза ма бевза уьш, ну, цундела Джамбетовий, Ламаевий, хӀорший, цхьана террорш вовшах кхетта. Вовше тӀехь толамаш бехира. ДӀадаханчу кхунна дийна Бельгера цхьа тактический, цхьа ядерный установка йолчу гӀоло дронаш летать дина боху. Бельгийский Министерство обороны. Цхьа жимма меттах яьлла. Вот, серьёзно. Это видео яийтина суна. ХӀара ву бан и накъост. И урс тоьхна, и зуда, и йоӀ йийнарг. Коьртана дика вацара боху и накъост. 3 шо а хилла уьш къаьстина, яздина хӀокхо. ТӀуьск болуш вора. Иццехь гайта хьожуш со шуна. ХӀара ву боху и накъост. ТӀасарчу долуш, амарш, жаберш бу кхузахь полици тӀехь. Даже хӀара в профиль лаьтташ верг вуй, хӀара ву боху и. Уьш массо а ма цхьатера бу, дӀалоцуш бага важа. Бу. ЧӀогӀа цхьаьна тера болуш бу. Оцунна тӀера хӀума ю, чӀогӀа церан оцу полици хӀуманаш тера. Цхьана сан охранник болх беш хила мегаш ву хьуна. Цига дукха ма буй охранникаш. Нохчийн охранникаш дукха ма буй цига. Делахь боху сингаттам беана цаьрга. Сом ца хилла те цара лаьцнарг, атомный станци тӀехула дрон хаьккхинарг? Со волчуьра 4 километр уллехь ю иза. Как раз мой дрон долетает туда. Делахь ма хаккхалахь хьайн дрон цу тӀехула, со ваша. ХӀуъа дай ду. Вукху агӀор хаккхалахь иза. ГӀолехь дерг ца хаккхар ду. Тахана тешаме хьал дац хӀокху дуьнен чу. Дронаш вообще путешествовать тешаме доцуш тӀедаьлла, санна доза хадочу метте. Проверкехь оцу юкъа дрон хуьлехь, уже подозрение вызывать йо, если хьо санна с востока хьо валехь. Цундела дрон шайн долчу лучше дӀа а дилли. Санна парке цхьайолчу метте харкарша ду. Ца мегачу метте ара ца доккхуш, дитар ме дарба дац. Да, хӀинца хӀара хан тешаме яц, цхьа жимма. Дронаш юхадаха деза, дац суна. Хотя бакъ дийцича, цига хоьхкуш дерш и квадрокоптераш, кегий дронаш хилла те? ХӀунда аьлча кхузахь аэропорташкахь, Копенгаген, Осло, дон, цига хихкина долу дронаш, уьш цхьа неопознанный, даккхий дронаш долчу нах тера ду. Цхьа кегий квадрокоптераш яц уьш хьахийдарехь. Даккхийдарш-м харка хьуна цхьа специальное разрешение йолуш, цхьа оцу, хӀунда цхьа машен праваш ма эцара цунах, праваш а йолуш хьан. Юха праваш хилча а ца тоьа. И юха каждый ахь массо а хорка заранее запрос а йой, оцу дийнахь оха метте для таких-то целей харквала со аьлла разрешение йоккху. Разрешение хьан елча ме, иштта ме харкийш йолуш дац кхуза гучудолехь. Йоккха таӀзарх долуш ду. Амма цхьаьнгге а хӀума а ца хоттуш харкийш йолуш дага максимум 249 грамм. Ну, 250, как бы, максимум ю, 249 грамм хуьлу ховш. Овш ду нах хоьркуш дерш. ТӀаккха аза хьоьга эций ма харк олий, цо ша хьан олу, оцу дронно хьо хьалайда гӀуьттича, так, ер меттиг мегаш яц хьан олий. Масала, автобан улле хьо валехь тоже мегаш йоцуш хуьлу. ТӀаккха 80 метр волу лекхарох хьала ма айде олу хьоьга. Ну, ахь цо ма де бохуш, Ӏа зичча хӀума а ца хуьлу-кх хьуна. Ну, хӀунцалц ца хуьлура-кх хӀунзам хила а там бу. Али как игрушка, как инструмент для видеосъёмки юкъаяьлла хилла хӀума герз хилла дӀахӀоьттира-кх. Оцу Украинехь баьлла болу тӀамо дика цунах герз. Оцу дронашах. Бакъдерг цунна первый аз юкъа даьхнарш-м как раз таки военный ведомство ма ю цара, как военный юкъа даьхна, а потом уже для гражданских целей использовать дӀадолийна цара из. Юха развиться дина цо дальше. Ну, хӀунца опять цо номер один применение военный ю-кх цунна. Индехь протестовать деш индусаш бу. Путине сарч доху хӀара буйнахь. Прекрати, Путин, прекрати убивать невинных индийцев, аьлла, плакат эцна. Короче, хӀокхара хьадийцарехь, оцу СВО чу хоьхкуш, Индира гражданаш бу-кх дона, индусаш бу. ХӀокхара хьадийцира, аша Ӏийла а бина бахийтина бан хӀокхара. Типа саца шайн нах ма байа бохуш. Кхайкхамаш бу дона. Ас сен ойла йо? Вала, ка йолу хьуна оцу накъостий, оцу Путине, дац, хӀинца и мобилизаци ца еш, оцу СВО бахийта нах карабо-кх цунна. Цкъа оцу набахтехь мел йолу жоьлка дона, зуламхо уьш хьагулбина цигахь, чекхбовлалц дона, цкъа уьш чухоьхкуш, байи цо уьш цигахь дона, цаьрца яккхалуш ерг хьайоккхуш. Юха Северный Кореяра эскар далийна дона, уьш чухаьккхи цо цига. ТӀаккха дона Средняя Азия, Юкъера Азияра и нах дона царна стройкашкахь массанхьа хьагулбеш, уьш чухоьхку цо цига. ХӀинца хӀара индусаш тӀехь дона чухехка болийна. То есть каялар дац дона. И шайн хӀинца шен къоман юкъахь, оьрсашна юкъахь цо мобилизаци кхайкхехь, чӀогӀа рейтинг охьаюжур ма юй цуьнан, дуьхьал бер болу нах дона шорта хир бу. И ца хилийта, и мобилизаци ца кхайкхеш, цу юкъера аравала и бахьанаш карадо-кх цунна. ХӀинца хӀорш украинцаш бийла мел дукха бийлахь, амма это как бы действенное, да, то, что он делает, выходы, которые он находит, это в целом рабочий механизм. Ши шо, кхо шо кхочуш лаьцна хӀинца феврале, кхо шо кхочур ду и тӀом болабелла хӀокху кхаа шарахь, и мобилизаци ца кхайкхош. И тӀом дӀакхехьа хьуьнар кхочуш цунна цӀа чунна. Тумсо, кхин цхьа хаттар дара сан: Ислам Кадыров къамел деш хенахь кхетарий хьо цо дуьйцучунах? Делахь, хӀинца хьуна цхьа билггал дага а ца догӀу суна, итт шо хан ма яьллий цул тӀаьхьа. Вуьшта ша мел долу хӀуманах ца кхеташ хила там бара со, вуьшта кхетам кхетара со. Ша ца вахча дӀа цо Украина ма. Ша воцу кхечу хӀума ю вайн. Диъ шо кхочуш ду. А, диъ шо кхочуш. Со бане диъ шо кхочуш ду. Дера ду-кх. 2022-чу шарахь болабелла и тӀом. А, 23-ло, 24-ло, 25-ло. Ай, субханаллах. Дера ду, диъ шо кхочуш. ШолгӀа дуьненан юкъера тӀом кхин бен иза ца бахара, диъ шарахь барий? Ялх шарахь бара. Ялх шарахь бара. А, ну да, это же считается, да, не спа. Это, я, короче, жертва российского образования. А есть ещё оценка, что с 37-го года шла эта война. Япония с Китаем тӀелатар динчул тӀаьхьа. Объединяют это всё. Ну, оцу хенахь тхан тӀом дӀаболалушшехь, ира гена дӀагӀург бу аьлла, хотя, может, оцу хенахь предполагать, сиха дӀаберза хирг бу аьлла дина хир ду цара. Но ира тӀом чӀогӀа къаьстина, хӀунда кхана цара договориться до, хӀунда цара дӀадерзо бохуш, цунах тешнаш ма буй цига болу нах къаьстина. ТӀаккха оха Западо къаьстина Америко шайн поддержка я ма еззара, я ю аьлла, цунах тешнаш а бу уьш украинцаш, кхин шайн ницкъах тешнаш ма бац. Но кхеран поддержка почему-то именно иштта беха дӀагӀург болуш. Кхане сацо богу бу шаьш бохуш, надежда уьч, но при этом ас соцург боцуш, юккъера поддержка. Анкориджи хьан веначера Путин тоьхна, дӀалаьцна вийна, хӀу удайшал шорах а Трамп шина тӀом сацабан масала дагадеъча. Конечно, цхьаволчо ар ду, там, дипломатия, кхин международный цхьа тешнаберкаш не предусматривает. Вала, шайн лайчам бахьанца любой тешнаберка, любой дипломати галйоккху, а кхуза кхеран бух бар, иза дан бакъо йолуш. Кхеран ала йиш яра, оцу НАТОн иштта а тайпа тешнаберк бинарг, натовский пачхьалкхана Польшана первый тешнаберк бинарг Путин ву, цунна дуьхьала а тешнаберк бан шайн хьакъ дара аьлла, дӀадерзо йиш яра церан иза. В жизни никогда хир доцуш хӀума ду иза, Асланбек. Ядерной державе президент мича, глава мича арестовать ван. Масала, церан цхьа хӀума дан йиш яра. ХӀинца оцу Польшан диннарг дан, оцу полякашна, гӀазкхашна диннарг дан, тоьхна кема чу а дайтина. Ну, катастрофа хилла шайна ца хаьара, короче, аьлла дуй. Так, чтобы они цхьана агӀор и поняли, что иза иштта ду. ТӀаккха пока начали разбираться, пока а боккъал хилла, может, катастрофа аьлла, сразу же ядерный бомба чу духку ма яц, а может, хилла катастрофа. А потом, когда они уже поймут, цхьа хан яллачу хенахь, что иза не катастрофа, а сбили аьлла, тӀаккха уже цаьрга дӀаолу, хьовсал, хьалла аша ма боху катастрофа яра. Польский кеман тоьхна полностью шайн правительство дӀа ма хьекхи аша натовский пачхьалкхана. Шаьш дина долу хӀума без ответа диск ду меттара шуна аьлла. Ала хӀума дара церан аьлла бахара аса. Шайн лайча боху ду сан аса дан йиш яра. В первую очередь царна ца лара ду аса. ХӀара деза герз дӀаделлачу хенахь, тӀаккха хир ма барий иза давно дӀабелла. Ну, аса, ну, цигам цхьа спорный вопрос йоллуг ю, но именно Анкориджи, вот, по крайней мере, хӀунда аьлча, полякашна царна дина долу хӀума децахь тӀаккха ма, я санна долу хӀума дича тешам бов навсегда, кхин ду, важа ду, иштта дан мега дац аьлла. Обосновать дан йиш ю. Но дина удар первый цара йина гӀазкхаша, конкретно Путину. ТӀаккха цунна дӀадуьхьал я, кхин полностью карт-бланш яра кхин кира. Цо хьан диннарг, кхин совнах хӀума децара-кх цара дӀадаш. Цо полякашна диннарг. Иза даже ца дика цара. Даже Украину дийр дацара иза. Украинам, да, для, иштта хӀума дан слабо ю. Но Америки царна оттал дезаш ма дуй полякаш динарг, хӀунда аьлча полякаш в составе НАТО ма яри, аса дачу хенахь. ТӀаккха Америки, как бы, цхьана хенахь шайна оттало дела, как будто шайна аса хӀун дина ца ховш санна Ӏаш ма буй американцаш. Иза боккъала катастрофа хилла аьлла. Хотя полякаш ца хилла иза катастрофа, иза йина преднамеренное убийство ю боху. Но американцаш ца боху, аса хӀунда аьлча иза признать дича, тӀаккха аса удар на натовскую страну хуьлу, тӀаккха тӀом эттехь дӀаболо безаш бара, аса болабан царна ца лайра, естественно. Цундела как ни в чём не бывало, дӀадитарах цара, аса тоьхна, польский правительство снести ма йина цхьана хенахь. Цхьа хӀума доцуш дӀадерзийна-кх цара аса, доцуш санна. Цунна дуьхьал ответить дан шанс яра хӀинца оцу Анкориджин. Са бакъдерг дича надежда яра цо аса дерг ду аьлла. Уверенность ма ецара сан, ну, надежда, ну, шанс я ма яри. Ца дира-кх цара аса. Иза диний те цара, Асланбек, бакъала? ХӀун бахьана ду иза дар? Зачем это делать? Иза дина хилар слишком дукха, хӀун олу цунах, хӀинца хьуна полностью Ӏийла доказательства ецахь, оцу интернет чу дукха нах олуш ма ю цига, цхьа подозрительный видеосъёмкаш кхин уже кема сбитина хилар. Дукха ма дуй, цара хьа ца луш долу кема ма дуй, эггара йоккха, косвенный доказательства. Кема дала ма дезара и сразу хьа. Шарахь, шин шарахь держать дина хьа ма дели кема. Вай нехан имущество ма ю иза. ДӀало кема, шаьш расследование ю бохуш, ша долу следаш замесить дарлац, кема хьа ца дели, декъе хьа ца дели сразу же, хьалучу хенахь кегийна дели, дукха хӀуманаш ма кегий цара следаш заметать деш, дукха явно там рыльца у них в пуху. А бахьана хӀун ду, шайна враждебный йолу правительство полностью смести йина, хотя бы цхьа пророссийским ца хӀоттийна цара после этого, ну, хотя бы цхьа ни туда, ни сюда хӀоттийна хир ю-кх цара. Шайн цхьа слишком дуьхьал йолу правительство дӀаеккхи-кх цара. Юха, более того, церан цига баркара дезаш бацара уьш. Уьш хьал Катыни цхьа цуман баьрг бохуш ма барий, царна ца лаьара уьш цига баркайта. Юха ма буйла ала а ца лаьара. Наоборот, как бы, мировой польский офицераш шаьш байина хилар признать а дина. До этого признавать дина ца дина долу. Дика ду аьлла, короче, шайн беркате эцна Ӏаш бара уьш, тӀаккха берк боккъал чӀогӀа баш церан, боккъал а хилларг айдаш цара берк признать динчера. Иштта хӀума ма дарий ахара кегош дерг. Цара динарг къизалла ю. Тас ца далар иза. Масала, иза боккъал а тасаделла хӀума хиллехь, сразу же тоьхна следовательш хьа а баркайтина, кхин а дина, важа а дина царна. По-нормальному даг ма дара. Хетий, цара и дакъанаш дӀа ца луш, и кема дӀа ца луш, и польский следовательш ца баркайташ. Дукха хьийза ма дира цара, дукха кега ма дира цара. Дукха. Цхьа слишком, цхьа явно аз дича санна поведение ярах церан. Юха цара раненый баш добивать деш, цхьа съёмкаш ма ю, ну, азам, короче, цхьа йина ю видео ю, алиш ю, кхетий, я ишу иштта видео боккъала. Но подозрительно дукха сих юкъе яьлла видео яра сразу же после съёмки. Сразу. Самое момент. Ясно, сука. При тумане хотел посадить самолёт. Иза на самом деле, и гӀаскхиш как бы, и кема чудаийтина бохуш йолу и версия, и шаьш полякаша дуьххьара шаьш и буй иза. То есть там есть несколько расследований. Российское расследование, международное расследование, оценки профессионального сообщества, авиа, я имею в виду профессионального. И польское расследование тоже есть, которое сразу после этого было. И выводы там у всех, они одинаковые. Там, что это была ошибка пилота, произошедшая из-за давления, которое он должен был уйти на запасной аэродром, но и на него надавил президент, сказал: «Ах, адиким», он попытался посадить, а иштта. И только в 2016-м там в Польше вдруг, короче, решили снова перепроверить все факты, и там начали говорить о том, что всё-таки на борту, ну, взрыв хилла цига бохуш. Но это как бы очень, очень натянуто за уши, видишь. А в целом, и сан бол сацам бац, но давай кема чудаийта аьлла. И цхьа здесь и сейчас деш хӀума дац, и заранее спланировать дин хилчам хетар дара вай. Но там слишком много, как бы, факторов. Дохк ду цига дон, и дохк ма долуш, запасной аэропорт, и дӀагӀо, магӀо бош, и как бы задокументированный факташ ма ю уьш. Так оцу юккъехь цхьа резко, а давай чудаийта аьлла цхьа омар дина аьлча, ну, это маловероятно. Ну, да, вайн, ну, я не знаю, как склонность к конспирологии, она есть, хотелось бы, ну, опять-таки, хотелось бы, конечно, не исходить из, цхьа иштта хилча, как бы, цхьа экшен ю, гӀаскхи боьхам шу аьлла, цхьа оцу хӀуманна тӀедала да аьлла вайн, ну, полякаш 2016-чу шарахь вай юха кегадан деза иза аьлла, полякаши уровень дон церан и гӀаскхашца болу цабезам, и шадолу довза ма девзи вайн, цундела цара и хӀума дийцарх, как бы, вай кхеташ ма дуй, что это не значит, что это так. Цунах теша веза аьлла ма дац. ТӀаккха цу церан шайн союзникаш ма ца тешний царах. Я шаьш полякаш ма ца тешна, ну, то есть это не официальная позиция Польши. Ну да, официальная позиция аз хьаэцча ма, тем более, Дамадине сразу же официальная позиция иштта хьаэцча. ТӀаккха лаьхьа ца лаьхьа тӀом бан ма беза церан, а тӀаккха бан ма ца лаьа. ТӀаккха, чтобы без ответа из дита, как будто из иштта боккъал чудеча санна, цунах тешна версия хьаэца еза-кх церан. Ну, кема хьа ца далар дакъа, и сразу хьа ца далар тӀаккха. Суду тӀаккха. За ма дуй. Цхьаммо а ца ло дуьнен чохь. Цхьана авиакатастрофа хилча, ну, Ӏадвилла кема дӀадига ца олу цхьаммо. Естественно, цигахь расследование йо. И кема дӀадоьжначу меттехь цара йо иза, ну, уггар хьалха. Таллам бо. ТӀаккха хорошо, полякашна тӀом бан ца лиъи, масала. Ну, полякаш боцурш долу дуьне ма ду. То есть цхьаммо аьлла ца деза, ну, на, хӀара иштта бакъ дац. Масала, вот эти вот выводы неверны. Нет, там нигде этого как бы нет. Цхьана агӀор полякашна тӀом бан ца лаьа, цундела цара и ца дина бах вай, вукху агӀор тӀом бан ца лууш, юха хьагегина 2016 году, ду, ага, цара дина и боху, сан коча долу гӀерташ а бу уьш. А получается, тӀом бан ца лууш, деш бу уьш, ну, как это, видишь? Нет, это слишком за уши натянутое объяснение. Дела уж косвенно хила мега, уж доказательства ярам ца боху ас, но хӀунцалц почему-то с Кавказ центро хӀу боху ладоьгӀна делахь, короче, ца чудайтина хир ду аьлла, цунах тешна Ӏийна вара-кх со. ХӀунца аш цхьа жимма сомневаться дойту соьга. Ну, на Кавказ центр это похоже бывает, ищется. Цара кхечу агӀор церан верси хир а язар. Бакъ хӀинца оцу Анкориджехь. И хӀума ахьа ма бохура цаьрга, цара дича. И бакъ ду иза, но ахьа ма бохура, и кема чу доьжна даллина, чу ядерный бомбанаш тохар яцара цхьаммо, тахана бакъ безар бара. Амма чӀогӀа вон прецедент хир яра иза хӀокху дуьнен чохь. И санна долу хӀума нисделча аьлча. Даима хӀара дуьне лаьтташ мел ду, и гарантиш яц международный, уьш чӀогӀа леррина ю-кх массо а хенахь. Послыш дон ца байар. Хьалхе дуьйна дон, Вавилон хилча дуьйна, империш, римский халифат йолчу дуьйна чӀогӀа лоруш хӀума ду-кх иза. Послыш дон, векалш ца байар, хьайн пачхьалкх хьабаьккхина болх беш болу послыш, царна гарантиш хилар, ша долу хӀума дон. ТӀаккха хӀинца иштта долу хӀума цхьамма дича гарантиш яла ю-кх, цул тӀаьхьа вероломство йича, иза хӀокху дуьнен чохь, тем более, ну, Америко и хӀума дича, ну, хӀокху дуьнен чохь как бы всё можно было бы перечеркивать. Вообще цхьа ша йолу гаранти дӀаялар мегар дара. То есть мел чӀогӀа боьха хӀума елахь, ца везахь, хӀуъа делахь, и хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду. И сул хетарехь, Польша цу хенахь НАТО юкъахь яцара, Турция. И НАТО юкъа яхийташ йолуш, цхьа переговораш йолуш, Путинс специально хьакхайкхина бу НАТО юкъа ца бахийта. Хьабуьйлахь переговораш хетта НАТО юкъа ма ву, туда-сюда. Шаьш Советский Союз йолуш спасать ду шу. Цара Украине цхьа территори хьайоьхуш, полякаш шайн территори ю бохуш, Путинс НАТО юкъа бахийта шайца е бохуш, цу хьалха хилларг, Россица барт а волуш президент вара церан. Шалхойн ши ваша ма вара церан, премьер-министр, президент ши ваша вара церан, Польшин. Ткъа цига хьабалийна иштта кема чу деана баьчча, белорусский спецслужбо цу хенахь против России бара уьш, цара снимать дина шайн границехь, цигахь оцу снимать дина видеош кхиссий цу чу, тӀе а боьлхуш, оцу ФСБшникаш, лазийна дийна бисинарш, тапчанаш еш, реально хилла видео я добить еш дац. Иза цара Путин сиха Лукашенко хьакхайкхина я дӀавахана, я дӀаелира кхин видео, короче, да. YouTube чу дӀаелира кхин дац. Реально да, гуш дац цара, даг далли тӀе бахана, тӀе лерза дац. Добить еш, хуьлу цигахь видео царна. Аллах хуьлу снимать ду. Я белорусский спецназ яра гӀац, я гӀазкхи шайгаш бара гӀац, я, короче. Иштта дара цигахь. ЧӀогӀа тера яра видео, ас боккъал хилла чӀогӀа тера яра видео. А цига Польшехь нохчий чӀогӀа хьала а йина, цу президент ваьчча, цуьнан ваша премьер-министр вахана, Дудаев цӀарах парк яра те, дийна урамна хьа а боьлхуш, Жохар Дудаев цӀарах, Путинс обращение еш, гӀазкхаша зачитать еш, новосшохь, Путинс аьлла яра иштта, как против России, против народа, ну, террорист ву Дудаев, цуьнан цӀарах хӀун дан йиллина, парк яра, урам бара бохуш, дов долуш дӀадоьдуш. Уьш НАТО юкъа бан гӀерташ болуш хьакхайкхина бара цигахь. Бехкара НАТО юкъе Польша, а загуглить, с 99-го года ю НАТО юкъе именно. Из йолуш хилар ма дарий. Яхеча шийца ма гӀо боху, цхьа хӀума дан моьтту сан. Децар, децар, уьш оцу шайн Катыне, оцу байинчарна, оцу кешнашка боьлхуш бара уьш. Байина болу офицерашка, кешнашка боьлхуш бара уьш. НАТО вообще обсуждать деш ецар. НАТО юкъе йолу дукха ю Польша. Польша НАТО юкъе ю на тот момент уже 10 шо хан ю. Я уьш официальным визитом цхьаьна вовшах кхийта, цхьа хӀума дийца боьлхуш а бац цига шай. Оцу кешнашка хӀотта боьлхуш бара уьш цига. ТӀаккха уьш цхьа тапчанаш етташ цигахь байина хилча, и декъий хьа ма дилли, и декъий дӀа ма доьхкина. ТӀаккха тапчанаш хӀиттина долу декъий муха дӀадоьхкина вукхара дона, и тапчанаш хӀиттина ца гина царна. Цхьа, короче, вала цхьа чӀогӀа, цхьа наивно цхьа долу хӀуманна тӀехь дона, атта тешахой цхьа долу хӀуманаш дуй. А цигахь кхин цхьа ма дало цаьрга, шаьш тапча вийна хилчи, и череп на части разобрать дина, у дина, и потом кхетмет, бехк дина, ло бехк хьаяьккхина, кусокаш йина, баьгга аьлчи, дӀа ма деза цаьрга. Цхьа тапча тоьхча, хӀун вала ма ца хаьа. Мила вара ма ца хаьа тапча тоьхча. Дела, хӀара больше 100 человек вац, хӀара. Больше 100 вац, 90 с чем-то ву. Вай хӀинца йолу хӀара луьйрийн Ӏилма, криминалистикийн Ӏилма, иза иштта цхьа, ахьа ма бохура, Ӏелур долуш ду аьлла хета хьуна. И стаг цхьа дӀовш тӀе санна вийна хилча, я вийна, я дийна виснехь а, масала, цунна тухий дона цхьа мас хьа а оьций, цунна хӀун дӀовш тесна, мел дона цунна дозировка хилла а хаьа тахана. Тапчанаш хӀиттина байа а байина, юха цул тӀаьхьа цхьа гур доцуш, тем более гӀазкхашка и санна долу хӀума къайладаккхалур дара аьлла. Ер санна йолчу метте къайладаккха иштта чӀогӀа хала ма дац, кхуза дӀовш дац, кхуза массо а от ударов белла бу. ТӀаккха тапча, ша волу саг ма вац, и цига тапча тоьхна вийна цара, цига дийна висина волу цхьа кхо-виъ добить вина. А именно дийна висина волу оцу кхо-виъне, оцу тапча кхетта-кхетта йолчу меттиге, оцу метте чу хьаэцна от этого же, из осколков, цхьа хӀума цхьа, оцу рана чу цхьа кхин хӀума кхин дӀа чу а тоьхна, тапча кхетта йолу след уничтожить ян. Иштта чӀогӀа хала хир ду аьлла ца хета суна, тем более массарна а дан дезаш дац аса, ши-кхоъне дийчхьана даьлла аса. ТӀаккха дӀовшах велла цхьа а вац, массо а от ударов белла бу, массо а от выстрелов, ударов почти цхьатера ду-кх аса, короче. ДӀакъайладахьалур ду аьлла хета суна. Ладно, дӀадуьтур ду вай тӀаккха. Цхьа хӀума дагадогӀу суна цара аьлла, эстонцеца со, и цхьа, хӀун боху, цхьа полигон ю, и цхьа гӀазкхашна цигахь. Атомный оружие йолуш, цхьа радиаци йолуш, цига кема лелош верг вац. Цига лелош волчу вала аьлча, помехаш баха, радиаци баха, ца хезна. И цхьа ваьллера, от этого чудеана бохуш цхьа. Ас сказка дийцира цхьа цу хенахь, короче, бакъдерг дац цхьа, цунна дӀахаьчча, европейский цхьа следовательш бакъ, иштта метте хилча, связь дӀа а йолий, двигатель сацасалций, электронный сацасалций, чуда бахьана ду бохуш, дац. Цхьа чӀогӀа технично дӀадезира цхьа, короче, дац. Полностью церан премьер-министр воцург, Лех Чеченский вари, мила вари. Ша верг генерал-министр, и зам, правый рука, левый рука, ша верг дӀа ма яьккхина цара. И цара дӀаваьккхина, царна тӀедуьллуш ду вай. И шаьш белла ца хуьлуьйту вай, дона. Вай цхьа ши-кхаа эфирехь дийца, Кадыровс тӀемалоцу дара ша дина. ГӀоле дерг хӀун ду хаьий шуна? Оцу профессиональный дона, пресс-сообщество, церан талламхой, болх бан а хууш бинарш бац, цара хӀун боху хьаьжча, гӀоле ду. Вай ца хуу вай дуьйцучул. Да, вот эциг Украине веанче цхьа карцо вохий. Цхьана юкъа хьалла плен веана, да? Не, профессионал, шен доказательство ца хилча, ну, доказательство доцуш так ца дуьйцу-кх цо. ТӀаккха уьш действительно сбитина хилар доказательство уьш дуй аьлча дац дера. Но цунах тера хӀума Путин дагадолуш вуй, хьал дамаш цо чу харцийна. Кхидерг цо дина. То есть цхьаммо до этого цхьа фантастика ю аьлла, яра латӀи дац, яра ду аьлла хеташ долу хӀуманаш дан ма диний цо, яра хӀунда ца дашна цо. Вай иштта предположенеш санна ду, вай вайвача еш хилчам, вай тӀаккха дукха хӀума далур ду вайга. Амма хӀокхахь профессионалаш бац, цара ма бахха иза, масийтта попытка йина, кема ваха а дан. Дохка дара, чёрный ящикаш ю, переговораш ю, диспетчерс кхуза ваха ма хаьа, Кхузахь условияш дика яц, но на запасной аэродром дӀагӀо бохуш, и переговораш а ду, хӀума как бы, ваха ма диллиний цигахь. То есть и Путинс, и цхьана цӀенош чудеънера аьлла дона, всё, Путинс дина аьлла ма ца биний и сацам. Там дукха хӀума ду цига тӀедуьгуш. До Рязанский сахари, Нохчийчу баккха безаш хила болу тӀомми, и цӀенош чу эгначул тӀаьхьа хила йолу событиши. Кхузахь ма дац и цхьаъ хӀума. Цул тӀаьхьа я тӀом ца баьлла, я цхьа хӀума ца хилла дона. Там всё говорит против этого. Вай, цхьа лаахь а ца лаахь а, вайна луучунна тӀедуьгуш ду иза. Цхьа а бух боцуш. ХӀуъа дона, цхьа элементарно долу хӀума а дона, иза а цхьа завернуть деш ду-кх вай, хӀан-хӀа, йиттина йолу тапчанаш а къайла яхьалур яра цаьрга. Короче, ладно. О, и Ниццехь йина йолу зудчун ворхӀ бер ду аьлла яздина соьга. ВорхӀ оцунна дина ду я цо уьш? Оцун бери, ворхӀ бери дас йийна те и? Къаьстина кхо шо даьлла тӀебина хир бац хьуна цо уьш. ХӀан-хӀа, цо йийна, шен йоӀа ма йийний цо. Оцу чохь яздина дара-кх, и зуда йийна, йоӀа йийна цо аьлла. Ткъа йийна йолу йоӀа, йоккха йоӀ ю иза. Цара цхьаьна дика хан яьккхинчунна тера ду-кх цара, йоккха йоӀ цунна хиллехь. Къаьстина кхо шо ду аьлча сан хийтира, сан цхьаммо. Юха къаьстина кхо шо хилла церан. Ас бохург ма хьалхе дика хан яьккхинчунна тера ду-кх цара цхьаьна. ХӀунда аьлча йоккха йоӀ хилла церан. Как минимум, пхиъ цо бина аьлла ставка йо-кх ас. Цунна бина аьлла. Не знаю, но Басхан говорит, что мать семерых детей, бах. Ну, делахь Басханан девзар ду хьуна и хьал. Басханца багӀа даккха хир ю хьуна и ворхӀ берийн нана. Пишут, что он сведено, бах. Девочка выжила, бах. Короче, пока непонятно, даже хан яьлча хуур дац вайн цигахь дерг. Дала къинхетам бойла вайна. Амин. ВаллахӀи, боху сингаттам ма бу царна тӀебеанарг. Ткъа дукха бух дисина дела. Дала юьхьӀаьржина лардойла вай ша дерш. Къаринца, телефон моццина, царна дела. Аьлча, цхьа бутт дӀабоьдуш бац, цхьа нохчо ца вуьйш, ца веш. Я кениг ве, я бошниг ве, цхьа питанто. Цхьа нохчо ца веза, цхьа бутт бац дӀабоьдуш. И цхьа сайт чохь гира суна, и Мюльфайнтера ца хаьа суна, цхьа Германехь. Ара яьлча, гейна цхьа берригча нохчийн йоӀ а ю, и ши цхьа сайт яра, и цхьа сайт. Кхузахь коммершал. Чу кхоьссина. Цхьамма яздина, он из Хасавюрта, бах, она была из Ведено. И цӀа болчара, цӀа Липата лийр ю аьлла хета суна Чингисца, цунах лаьцна. Аренца дӀабахана болу нахах лаьцна дац. И цӀа делахь иштта дац, шу бу. Ца хаза хеташ ду аренца хилча. Цхьа эфир йоккха цхьа гулло дац. Иза обсуждать йийр ду цхьа иза. Кхин цхьа видео йогӀучу подъезд чохь, хенахь вуй накъост. Карахь, карахь бер а долуш цхьа зуда ю, и бер, походу, кхера долчунах тера ду. Ва, полици, чӀогӀа цхьа кӀеда лелаш ю. Оцу царна оццул хӀума дина волу иза. ПаргӀате ваха а вина цхьа. Цхьа сом буьгучу хенахь къиза вигара вахара. Кхог лаьттах схьа кхоллича. Хьамо, шведский полици нуй? Аха, со больнице дӀавуьгучу хенахь схьа. Ну, иштта, хӀинца хӀара сан цхьа кӀеда, Ну, ца вигира со. Германский пачхьалкхашкара, германский, я имею в виду, германский языковой клуб, иштта хуьлу и полиция. Жёстче хуьлу иза намного, чем латинский пачхьалкхашкара. Хуьлу ма ду иза. Кхузахь полицис забар яйта ца йойту. Более деза и французский полиция яц, но иза цхьа, оцунах кхетар вац со, иза на себе на уме. Цхьана агӀор, вот я смотрю вот эти кадры, вроде бы цхьа кӀеда йолчунах тера ду хӀара. В то же время цхьа кхузахь хьуна цкъа йийр йоцчул беспредел йо хьуна оцу французаша. ХӀинца, масала, кхузахь стаг дӀавигча, и цӀерачарна и дӀавигний хоуьйту, полици телефон тухахь, мила ву хьо гергара валахь. И стаг шайгахь ву олий, дӀа а олу, адвокат ло оцу стагана. Францехь стаг дӀавигча, кхаа, йиъ ю моьтту суна церан сутки, я кхо сутки ю, йиъ сутки ю. Цхьа информаци ца хуьлу-кх цхьана дегахь, цхьа дӀавигна волу стагах. Цхьана дегахь ду, цхьа информаци ца хуьлу-кх. Юха, цул тӀаьхьа и стаг, вахьа хьо, цхьа хӀума йоцуш, киснахь ахча доцуш, телефон йоцуш, ша йолу хӀума цигара хьа а йоккхий. Цхьана вообще в другом конце Франции они могут на вокзале человека высадить. Сказать: «Ӏовало хьайн цӀа во». Цхьа иштта хӀумаш леладо-кх французаша. Кхузахь, допустим, цкъа а ца хезна суна иштта хӀума. Хьо дӀавигнехь, хьо дӀахуьйцуш хилча, масала, хьуна хьо дӀавахалур волуш вацахь. Я хьо дӀавуьгур ву хьуна цара, я хьуна дӀаваха тикет оьцур ду хьуна цара. Но иштта вахкхуссур вац хьо дӀа хӀума доцуш. Иза хьан тӀе Ӏоттаваларе хьаьжжина а хир ду цхьана агӀор. В целом, бакъ дийцича, французский полиция ю более жёсткий юьйцуш. ТӀаккха австрийский жёсткий юьйцу. Юха. Кхераш дукхахберш, кхин полицейскиш. Ахь до этого шаьш хьан тӀекхаччалц ахь хӀуъу динехь а, шайна хьо дуьхьало еш вецахь. В целом, боху ас, дукхахболчара, масала, цхьаберш разный хир бу. Шайна хьо дуьхьало еш вецахь, чӀогӀа мягкий хуьлуш, лично шайна ахь дашаца даже дуьхьал хӀума олехь, жёсткий хуьлуш, иштта ю кхеран метод. Ассаламу алейкум, хьайна хала дацахь, прокомментируй ситуацию, которая в данный момент происходит в Алхан-Кале. Ребята, которые опустили кадыровцев, всех их родственников по отцовской линии в заложники, говорят, взяли. Ва алейкум салам. Валлахь, соьга информация яц оцу хьолах лаьцна. Со ву и йоьш Ӏаш ладугӀуш дона. Кхин цхьа а эксклюзив дона, иза билггал информация яц шуна соьга. Тумсо цара дуьйцучу, но сам ца теша то, что убили ментов и уехали. Делахь вай цӀа чунна хьалхе ду, теший, ца теший, цхьа информация яц вай даже, собар дан деза. Тумсо Баширов, хьайна бинарг тешнабехк хетий хьуна, я Янгулбаевга дӀадийцар шадерг? Тешнабехк хетий хаттар цигахь хила кхоллам ма ца ло дона, тешнабехк бу дера, ямартло ма ю иза. Юкъахь долу къамел дона, аманат долуш долу къамел. ДӀа а даздеш, цхьана кхечуьнга дӀадохьуьйтуш хилча, кхин муха хила беза тешнабехк, кхин муха хила еза ямартло. Нахана юкъахь хила йиш йолуш хӀума ма дац иза. Хьо нагахь санна цхьана стагаца цхьа барт бина хьо цхьаъ деш валахь, хьуниг цунниг юкъахь долу хӀума кхечуьнга дӀа а кхоьхьуьйтуш, иза кхечунна довза а довзуьйтуш, тем более дона хӀокхунца мостагӀалла долчу нахана и дӀа а довзуьйтуш, хьо лелаш хилчахь, эшшиг ямартло ма ю. Тешаме ца хилар ду-кх дона. Стаг тешаме ца хилар уггар вон хӀума ду иза. Стагигахь дона хила йиш йоцуш долу хӀума. Дала лардойла вай тешам боцуш болу нахах. Ванах, со бан язйо ас дона хӀара. ЛадугӀуш ву моьттуш вац со. Да, щас только зашёл. Дела, и хьо нис, и чу веана хӀара хаттар а лучу хенахь, как раз и тема юьйцуш Ӏаш ма ду тхо чохь. Хи цхьа а керла информация яц хьуна, гинарг доцург ду оцу Ниццехь хиллачунах. А, я не про Ниццу говорю, про Лион боху. Чеченка жила там с мужем алжирцем, у них были дети. Говорят, он не смог смириться с тем, что она хотела уйти, и в итоге поджёг дом. Женщина погибла, один ребёнок тяжело ранен, остальные чудом спаслись. ХӀа, хӀара хӀума ца хезна хьуна суна. Вообще информация яц хьуна. Ниццех лаьцна ю сан информация. Точнее, сан информация ю аьлча, суна гина-кх. Информация яцара соьга. Убийство интересный цӀе тиллина-кх цара, феминицид аьлла. Обычно геноцид олу-кх цара, цхьа дукха нах байича. Кхуза шен зудий, йоӀий яра феминицид аьлла. Дукха французский пресса тӀе. Феминицид и хуьлуш хир, типа, уьш зударий болу дера байна хила безаш ма бу уьш тӀаккха, я со нийса ца кхеташ. Геноцид бохург цхьа къам дӀадаккха дагахь, и къам дайар геноцид ю. ТӀаккха, масала, феминицид именно хӀорш зударий бу аьлла, зударий идея йолуш байна хила безаш бац уьш. Суна сайна первый раз гуш ю терминах, вообще тесвел ма боху ас, умит. La communauté tchétchène choquée après le féminicide боху. Короче, ну, чеченская коммуна шокирована после феминицида. Ду кхуза язйина. Суна первый раз гуш ю-кх термин, звучит даже странно. 47-летний мужчина убил свою бывшую жену и ранил, очень сильно ранил дочь. Делахь ма, оцу нохчийн коммунан ма чӀогӀа ца оьшуш хӀума дара иза. Quartier Moulin à Nice, в 13 часов дня 4 ноября хилла боху. Вай цигахь чӀогӀа дукха долу дера оцу Ницца, Ницца яц, Ницца гонахьа кест-кеста нохчашна юкъа цхьацца сингаттам болу цигахь. Шен контракт, постоянный контракт долуш, цхьа Альянс Ривьера болх беш вара боху сага. ХӀун болх беш вара, ца карадо суна. И хӀун ю Альянс Ривьера? ХӀун болх ду? Цхьа компания йолчух тера ду, ша хӀун болх беш вара язйина, пока ца карадо суна. L'Alliance Riviera, Ривьера боху цара, река боху. Ну, короче, название компании ду указано, и контракт CDI дара боху, постоянный контракт дара боху ду иза. Шен болх беш Ӏаш вара боху, ворхӀ бер дара аьлла язйина ду, уьш цунна дара децара, иза-м ца хаьа суна. Имам Магомадов, короче, там интервью даёт, цунна вевзаш хилла, нормально, короче, кхин ву саг вецара бохуш цо. И Басхан ву и, Имам Магомадов. Кхо шо хьалха дӀасакъаьстина хилла уьш. Зудий цӀийнда долчуьра. Что бы ты посоветовал нашей молодёжи: лучше развиваться в сфере знаний, грамматики, науки или всё-таки готовиться к защите, быть сильными в военном плане? Дела ша волволчохь хӀораммо шен, ша лелабеш болу балха тӀехь, шен дешар тӀехь кхиамаш багӀар и хьехар дийр ду-кх ас. Ша верг дона тӀемало ца хуьлу дона, ша верг спортсмен ца хуьлу, ша верг дона хьекъал долуш цхьа Ӏилманча ца хуьлу. Цундела Ӏилманга къахьоьгуш верг шен Ӏилман тӀехь сов вала, кхечу метташкахь къахьоьгуш верг кхечу метташкахь сов вала. Кхиамаш баха. Шу оцу Инстаграм чохь вай нохчийн контенте хьовсча, и контент-мейкерш бац, еш болу цхьаберш, дукхахберш ма цхьа увеселительный контент еш карор бу вайна. Ну, иза закономерность ю цигахь, дан хӀума дац, хӀунда аьлча оцу увеселительный контент тӀехь дукхах отдача хуьлу. Цундела нахана атта дерг ду иза, да. Божарий, зударий бен дӀа а баьхкинарш, и дукхах берш, и болх беш карор бу хьуна. ТӀаккха и кӀезго дакъа цхьа пайдехь контент еш бу шаьш аьлла, дӀахьедар деш бу уьш, уьш а зударий, божарий хуьлу. И оцу пайдехь контент еш бу бохуш берш, царах цхьа дакъа цхьа нах Ӏамош. Цхьа бизнес, юха цхьа коуч ван везаш нисло, и цхьа бизнес-коучий, цхьа психологший, зударий дукхах берш психологаш хуьлу. Амма царна юкъахь хуьлу и цхьа бизнес-коуч, коучинг лелош нах. А божарий дукхах берш и бизнес-коучаш хуьлу. Амма царна юкъахь хуьлу нет-нет цхьа психологаш хуьлу, я шоли. Нохчий бу шуна, ша берш, кхидӀа берш ам бизнес. И цхьа нах хуьлу, ва шолгӀа дакъа боккха хьекъал болуш нах хуьлу. И шайгахь, масала, цхьа вай цхьа электрик евзаш хуьлу, дон, цхьа вайга луьйралла девзаш хуьлу. И цара бакъ шайна девзаш долу хӀуманца нахана пайдехь йолу контент ю. Масала, цхьаммо чу ток муха таса деза, муха са биг беза, чохь ремонт еш хенахь, раьнна муха нисбан беза, тхов муха хила беза, доцу улицани муха еза, треугольник, квадрат, цхьа гипотенуза, цхьа доттийша, научный контент ю, бакъ а пайдехь. Хьуна ахча Ӏамор вогӀу, но подписаться де, ахча ло. И ца бах цо хьоьга, абсолютно бесплатно, он тебя просто учит тебя, да? ТӀаккха медицинский шен доьшуш, я болх беш болчара оказание первой помощи при попадании воды в лёгкие, масала, саг хи буха вахана, араваьккхича цунна дуьххьара, цунна хӀун гӀо дан деза, стагана эпилептический припадок хилча, цунна муха гӀо дан деза. ТӀаккха вуьшта хьан цхьа приступ хилча, и приступ хӀунда хуьлу? ЧӀогӀа цхьа синкъоме контент ю-кх иза, пайдехь а ю и бохург. Цхьа иштта къахьоьгуш берш карабо хьуна. Доцца дийча, дукхох ерг ма шлак ю, шеко яц, дукхох ерг шлак ю. Амма и дукхох йолу и шлак вайна еза а ма еза, дукхох болчу нахана. Цхьа самукъа долуш йолу контентиг хьежа лаьа. Пайдехь йолу контентиг хьоьжуш кӀезго нах хуьлу. Хьо иштта пайдехь контент еш волчун, хьо подписчикашка хьаьжча, я цунна рилсашка массаг хьаьжна хьаьжча, хьуна дуккха кӀезго хьаьжна го хьуна. Цхьа увеселительный контент елла. ТӀаккха ю оцу бизнес коуч, я думаю, церан дукхох карайо хьуна просмотр ерг, лайк ерг, репост ерг. Ниццера стадион ю бах и Альянс Ривьера. Там у них шли какие-то судебные тяжбы по поводу детей из-за алиментов. Чтобы платить алименты на семерых детей, вряд ли он смог бы жить дальше во Франции. В общем, не всё так однозначно. Сам он, говорят, из Хасавюрта бах. Ханноверера Нохь Кригер кхиамехь хьалаваьлла аьлла хетий хьуна? ЧӀогӀа хета хьуна, цунна кхиамаш чӀогӀа бу. Кеста, керл канцлер хила мегаш. Вай канцлер волуш хир ду-кх вай тӀаккха Германия. В 2023-м шен зудчун агресси яр бахьана долуш оцу Ӏедало на контроль эцна. В 2024-м контроль тӀера дӀаяьккхинера боху цунна. Юха контроль оьцучу хенахь без, короче, sans incapacité totale de travail боху, как бы болх бан продолжать дан мегаш хилла цунна. Ну, под контролем хилла при этом. И вот в 24-м иза тӀера даьккхина, и в 25-м опять, короче, йина цо агрессия. ХӀара-м къаьхьа ду, сан тӀе нисвелла, сан сторишка хьош вара со. Цига-м дон массо а каналаш тӀехь дуьйцуш ду иза, Франция. Нохчийн зударий бу цигахь, хеттаршна жоьпаш луш, цхьа интервьюш луш. ВорхӀ бер ду бах цу шинна, ну, оцу зудчо, оцунна дина ворхӀ бер хилла, цу ворхӀ берах пхиъ оцу деца хиллачунах тера ду, ши йоӀ хӀокху зудчуьнца хилла. Интервью раба под псевдонимом Бардак уже обсудили? Так, и минутиш, хӀун тема иза? Нет, не обсудили. ХӀун ду ам ца хаьа. А, хӀара ссылка кхоьссина суна, хӀара цхьа Бардак. А, хӀара суна гина яц суна. ЙоӀ дийна ю бах, реанимаци ю бах йоӀ. Дела дика ду-кх и муха дийна йисина. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Атеисташ ма бацара тахана нохчо. Ва алейкум салам ва рахматуллах ва баракатух. Тахана атеисташ гучубевлла бац. Хьан Тумсос элира, я цхьаммо алам элира. ХӀун продвигать деш бу уьш? Типа, геройш бац церан. Я цхьа нохчалла дийцуш бу уьш. Я шайн геройш бац церан. Кхеран, именно кхеран геройш. Я шайн истори яц кхеран. Я шайн саг дӀаверзор дац кхеран. Я шайн саг вича, олучунна обрядаш яц, саг маре луш, цигара хьаялуш, да цхьа а оха, цхьа а хӀума ма дац. Массарна хези иштта, хӀун или только я его так слышу. Цхьа а хӀума ма дац церан абсолютно. Суна дукха дика хаза. ХӀун предлагать деш бу уьш? Вообще, я действительно не понял. То есть какая альтернатива, какие герои у них, какие обычаи, традиции, хӀун ду цара предлагать деш дерг? Царна тӀаьхьа хӀоттийна йолу хашариш, Ӏали. ДӀавала, ма царна тӀаьхьа ма гӀерта. ТӀаьхьа луг вац хӀо петуш. Хази, хази. Хазанс, хашон. Иза ву, сон цхьанне хеш вара иза, масана хеш вара иза. Заторможен. Сенсей, баха дика хьахаш вара сонам. Вара сонам, вара. Это значит, у меня Telegram глюкнул. Ца как будто бы на минус 2 скорость вот канал модуль. Ца иштта хеш вара сон. Вау, вау, бохуш. Дала иштта къамел деш вара суна. ХӀинца дика хеш ву суна. Ас боху, кху ду. Цхьа а хӀума ма дац цара, цхьа альтернатива ма яц цара, цхьа предлагать деш. Цхьа одно слово они говорят, нохчалла, а кхин цхьа а хӀума ма дац за этим словом. Абсолютно ноль, пустышка. Хьанах лаьцна боху иза, про кого идёт речь? Эти атеисты сейчас, вай, типа, чеченские традиции боху. А какие традиции? Вот реально, какие у них традиции? То есть, я духар дац церан. И как раз и традициш вай йийца дуьлдерчу эццехь дӀа ма йолу церан, как бы, шайолу концепция яц, ну. ХӀунда аьлча традици юкъа йохуш, дохуш дерг хӀун ду, адамийн Ӏадаташ, то, что мы называем обычаями. Под обычаями хӀун ду цигахь зуда ялаяр, цу юкъе дохуш дерг и мах бар доцург дуккха ма догӀу цу юкъе. Нуьцкъала вахар, гергара нах тӀебахар, дӀабахар, и ша долу хӀума дац цу юкъахь долу. ТӀаккха юха стаг валар, верзавар. Юха зудий, майрий, масала, дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа царна юкъахь барт бар. И ша долу хӀума хьаэцча дац ахь, оцу традици, обычай юкъе догӀуш хӀуманаш ду уьш. И дика ду тӀаккха хӀара бусалба динаца лелош ма дуй вай тахана, и ша долу хӀума бусалба динаца доьзна ду вай. Дика ду тӀаккха хӀара дӀадаьккхира аша бусалба дин, как бы, нохчашна догӀуш дац. царна тӀе дожийна, тӀе Ӏаткъам бина Ӏарбоша иштта. ХӀума ду, инородный хӀума ду иза. Не подходит бах аша, дӀадаьккхи вай. Бусалба дин дӀа а даьккхина, аша муха де бахара тӀаккха, давай тӀаккха. Кхин ма яц тӀаккха нохчийн традиции, обычаи оцу бусалба динаца йоьзна йоцург, я ма яц аьлча. Дац-кх церан кхинарг хьагайта. Мегар ду, бусалба динаца доьзна а доцуш кхечу агӀор аша зуда муха ялор ю дийцал хьуна. Яц церан и обряд, и обычай цхьа хӀума яц. Стаг дӀа муха верзор ву аша? Опять-таки дац. То есть церан хӀинца и ша концепция яц, кхоллаелла яц церан. То есть им ещё пока нечего предложить людям. Цкъачунна церан ша йолу ставка мича тӀехь ю, шайна хетарг, ну, бусалба дин цхьа гӀийла меттиг ю аьлла хеташ йолу момент яц царна, масала, доцу Ӏайша, радияллаху Ӏанха, 9 шо кхаьчначу хенахь ялийна хилар, хӀинца иза гӀийла меттиг ю моьтту царна. Аха, вот и оцу тӀе удар йийр ю вай, ну, ю цхьа Къуръан аяташ контекст юкъера хьадаьккхина долу цхьа уьш, цхьа иштта хӀуманаш хьаоьцуш, вай цкъачунна шеконаш кхуллур ю вай церан. Шеконаш тӀехь дон уьш сбивать бийр бу вай, уьш галбохур бу вай. А хаттарш там дика ду, соьх галваьккхи ахь со. Сайн дин тӀера галваьккхи ахь со, галвели, шеконаш сан кхоллаелли. ХӀинца суна цунна меттана кхин хӀума ло аьлча, и дала хӀума цкъачунна хӀинца и концепция кхоллаелла яц церан. Сенсей, хьо варий, хорчуш верг, церан хӀун олуш ю? Вара. Дела, и церан чат ю-кх церан, цига ладоьгӀча, примерно, иштта картина кхуллур ю, церан олуш хӀун ю. Я там нет-нет, цу чохь иштта ладугӀуш Ӏийнийра со, просто цара хӀун дуьйцуш аьлча. Церан ша йолу мостагӀа иштта бусалба дин ю, Тумсос ма-аллара. Это Ӏарбоша хьадеана боьхалла ю, и там шича ялор, и там вот это то, что 9 шо долуш ялийний, вот это вот, все вот эти моменты. Ваххабизм, и царна ца деза, нохчалла дуьйцу цара, оьздалла дуьйцу цара, ну, цо просто любой, кто там против них что-то скажет, цуьнан цхьа боьхий, цӀений юьйций, цхьа ара воккху цара цу чуьра. Недавно цхьа накъост вара цу чохь, с ними он там соглашался по всем статьям. Юха цо кӀанто боху, цхьа жимал кӀант хиллачух тера дара. Цо боху, иштта вот нас грузины выселяли, да Берия гуьржий ма варий, да Сталин гуьржий ма варий. Юха цхьа ИбрахӀим ву-кх цаьрца хьалхаваьлларг, Никархо бохуш. И он, хӀан-хӀа, грузинаш бац, гӀазкхий бу тхуна дуьхьал боьлларш, чмо ю хьо. Короче, цу кӀантана боьхий, цӀений йийцина, араваьккхина цара. И после этого всего они говорят, иштта конструктивный разговор яйта бохуш. Но самый боьха накъост ву церан, Халиф аьлларг цу чохь, дийна буса ву и накъост цу чохь. Цо просто, да, цо дуьйцу дерг вообще къаьхьа де ду. ХӀинца селхана Тумсона луьйш вара конкретно. Суна просто кху чохь ала ца лаьа, но Тумсона Мухьаммадна, Тумсона дена луьйш вара. Боьхий, цӀений юьйцу и Халиф аьлларг. Иштта Германия ву ша, суна хьан ваша, хьан ван тӀе ваийта бохуш луьйш вара. И ша долу мостагӀа церан Тумсоца ю, и Путинца ю, и всё. И бусалба динца ю, вот эти вот три вещи у них. И Германехь вай гур моццу суна, и кӀант шишан тӀехь а вара, цхьа Тумсох доьзна хӀума долуш санна дац, и аша дина ма ду бохуш, шуьнаш ма бу уьш бохуш, цхьа хӀумаш хеташ. Вай къоман юкъахь хӀинца иза культура дискуссий. Иза яа яц-кх вай, ледар ю аьлча-м. Цхьа мел а хила езара иза, вай яа яц-кх иза. Суна хьахийтарехь тахана цхьа дебаташ еш, цхьа харжамаш бан вай йиш хилча, оцу харжамаш бечу хенахь цхьа дебаташ ма хуьлий, цхьа дебаташ еш хилча, и дебаташ хир а яцара-кх вай. ХӀунда аьлча дукхах болу наха шайн юха къамел дан цхьа тӀебан меттиг а ца юьтуш, цхьа шадолу тӀай дага а деш цхьа хӀума а олий, и хӀума аьллачул тӀаьхьа юха цуьнан цхьа а къамел дан хьан меттиг хила а ца хуьлу, цунна хьан гуш ян вон цунах латвеш, оцу хьоле волу иза. И оцу хьоле шена хаа хууш воккху цо ша. Юха цул тӀаьхьа, юха шайн дона цхьа го хьа а гулбой, цхьа пузырь яц, иза а кхулли, оцу шайн пузыре къамелаш деш Ӏа уьш. И иштта хӀора тобано ший цхьа пузырь кхулли. Вовше къамел дан йиш йоцуш, цхьа хӀума дона юкъе диллина къовса, цхьа къовсам дӀа а бахьа а дона меттиг а ца юьтуш, иштта дӀадоьлху вайн шу хьовсча, дукхох йолу каналаш, оцу каналашна хуьлуш йолу голосовой чаташ, иштта карор ю-кх шуна. ХӀинца оцу атеисташна юкъахь, масала, дукхох берш, церан аз царна уьш бевзича, хӀинца ахь цӀе яьккхинарг вара и цхьа халиф хӀун яа дина аьлла, хӀинца иза, масала, цхьа а къамел дан меттиг йитина яц цо шена. Цо дина долу къамел, всё, вообще нет никаких больше, не может быть разговоров. То есть цара и шаьш хадийна цара и тӀайнаш дуй. Юха цул тӀаьхьа шай оцу канал тӀе дона цхьа пхи стаг, ах стаг дона, вахо и вовши, хьеста хьоьжуш, къамелаш до цара, цара и до, оцу Кадыровхара иза до. Хотя боккъала а дона шай кхетам тӀе нах тӀебаккхийта лууш хилча, церан интерес хила езара, къовсам дӀабахьа, и дебача шайн меттиг йита. Цхьаберш, цхьаболчара цхьацца дешнаш аьлла, и меттиг, дебача меттиг дӀаяьккхина, цхьаболчара, иза Кадыровхара санна болчарна, иза лаа а ца лаьа цара, хӀума а ца аьлча, то есть у них нет изначально такой цели. Церан Ӏалашо хӀун ю, цхьа а къамел цхьанна деца ца дар, шайн долу ойлан тӀехь верг бен вис ца хилийтар. Цундела иштта хьал ду-кх. Жима и пузырь шен дона оцу чохь вовши хьеста хьоьжуш Ӏа. ХӀокхуза хьан чу кхайкха сага а ца вуьсу вай шуна, шу дукха атта къамел дийр дара-кх вай кхузахь. Хьаьнца и мел чӀогӀа дона исламофоб, атеист валахь хьан волу, кадыровец валахь хьан волу дона, кхин волу дона, закаевец, ца хаьа суна, жамбулатовец, милла а валахь хьан волу. Къамел дан, цхьа хӀума къовса проблема яц хӀокху чохь. Амма ма волу, и шена и къамел дан цхьа меттиг ца йитинарг вац. Оцу исламофобашна юкъахь болу цхьаберш санна, масала, АллахӀан лийнарш, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхийдинарш, цаьрца хир дац те цхьа къамел? ХӀунда аьлча цара и къамел дан меттиг йитина яц. Иза уьш бакъонна тӀехь боцу дела ду бах. Хьо бакъонна тӀехь хилча, хьуна аьтту иза бакъ ду. Хьо бакъонна тӀехь хилча, хьан ваьхьийла бакъо хилча, хьо ца кхоьру хьуна, милла а окху чу веача, цо хьуна хӀуъа аргумент ялийча, цо хӀуъа аьлча, цунна дуьхьал ала хӀума дуй хаьа хьуна. Хьалхе дона цхьа кечам бан безаш хьал дац хьоьгахь. ХӀунда аьлча милла лоху дона цо ялийна йолу аргументана хьан дуьхьал тоха хӀума хир дуй хууш ву хьо. Амма хьо харцонна тӀехь хилча, хьуна хаьа дона, хьуна бакъ дерг дӀаалахьа, оцу бакъонна дуьхьал тоха хӀума хьан доций, тӀаккха цкъа хьайга хӀун эр ду хьаьжна, оцу аьлла долу хӀуманна цхьа дуьхьал тоха дона, цхьа харцо хьайн кечйина, цхьа бух кечбина, цхьа сценарий кечйина хӀума хила деза иштта волу стаге. Цундела ца мега царна. Иштта я шаьш хьан чу баьхкина къамел ца до цара, я шаьш болчу хьан чу воуьйтий, хьуна цхьа гаранти хӀума а лой дона. Микрофоном дӀайойур яц аьлла, иштта къамел ца дойту хьоьга. Чингиз, муха бара, ша волчу комментарий чохь волуш иза. Къовса бара цо дона, цунна шен комментарий чохь голосовой яхьийта йиш яц. Ойла еш, муха къовса лаьа цунна. ХӀокхо дона голосовой йохьуьйтуш, шен луъ-луъург дуьйцуш, эш буьйцуш къамел дийр ду, хӀокхунна дуьхьал язъян бен йиш яц. И язйинарг а хӀокхо шена новкъа дерг дӀа а дохкуш, шена ца луучунна жоп ца луш, иштта къовсам дӀабахьа лаьа цунна. Цхьа дуьххьара дан догӀу шуна, Жамбетов волавеллера, эфираш чу оьхуш, част чу оьхуш, цхьа къамелаш вай цхьа нохчий бохуш, цхьа. шен дагахь чӀогӀа цхьа болх беш, концепци карийна. Ша и хаза къамел дича, хьаьнца, хьенан а дог дашор ду аьлла, дуьхьал аьлла хӀума дуьтур дац ша бохуш шен дагахь. Юха цхьаннахь, шиннахь, ну, ши чекх ца даьлча, юха цхьа йоьдуш церан эфир йолуш, оцу чу ваьллера со. Сайн дагахь дон, цхьа жима цаьрца къамел дийр ду-кх аьлла. Со хьала ца латвира, со чу веаний хаа ма хиъна дон. Ша долчу меттах даьлла. ДӀавай, ну, вообще вистхуьлуьйтур вац цара бохуш. То есть оццул шен дагахь дон чӀогӀа кечйина йолу цунна и концепци, иза чекх ца йиллина, дӀаелира. ХӀинца уггар чӀогӀа хӀокху Европера нохчашна дуьхьал ваьлларг. ДӀавоьдучу хенахь вай цхьа къам ду вай бохуш, дӀавахана волу стаг хӀинца уггар чӀогӀа хӀокху Европера нохчашна дуьхьал ваьлла ву-кх и Жамбетов. Хаттар даийтина кхуза. Тумсо, Ӏарбошка маре бахана шайга блогаш лелош болу нохчийн зударий гиний хьуна, церан блогашка хьожий хьо? Делахь, церан блогашка со хьожуш ца лела, вуьшта тӀе ма нисло со наг-наггахь. ТӀаьхьарчу хенахь баржа а баьржина уьш, бакъдерг дийцича. ТӀаккха ас тидаме лаьцнарг хӀун ду? Церан ша йолу контент оцу шайна бухахь реза боцуш, комментареш язъеш болу нохчий, нохчий буй шайна дуьхьал язъеш болу, царна, церан комментарешна жоп далар, цара яздинарг дон оцу чу доккхуш, юха оха кхойр багӀий, аша хӀун де багӀий бохуш, и хуьлу церан ша йолу контент. Я оцу шайн марехь долу шайн дахар гойтуш контент йо цара, цара и гайтича, цу кӀелахь реза боцуш, царна сардамаш доьхуш, но нохчаша яздо, яздича, тӀаккха оцу яздина болу нохчашна, оцу комментаторшна дуьхьал кхара контент йо. И ю-кх тхуна церан ша йолу контент. ХӀара сан бераш ду, хӀара сан майра ву, хьовсал, со мел хаза Ӏаш ю хӀокху меттехь олий. И хьагойту, юха хьажа хӀокху соьга хӀара бах, хьо ву иштта. ТӀаккха ас беш болу сацам муха бу? Оцу бухахь комментарий язъеш верг шен дагахь цо лелош долчунна реза а ца хуьлий, ша хӀинца комментарий язйича, шега ла а доьгӀна хӀара сецар ю-кх аьлла хеташ. Язйо хир ю-кх цо хӀинца вай цунна дикка ойла яхь, масала. Амма цо и дича, кхин а чӀогӀа хӀокху дуьхьал жоьпаш луш, кхин а чӀогӀа и питана сов долу. ТӀаккха ойла е езаш ерг хӀун ду хӀинца, масала, суна и контент гича, чукхоьссина хӀара сан майра ву, вай цхьа нуц хуьлу дона, цхьа Ӏарбо хуьлу я цхьа кхечу къомах дона. Цкъачунна суна гинарш бусалба бу, бакъдерг дийцича, Делан къинхетамца. И вай нуц хуьлу хьагойтуш. Нохчийн маттахь цхьа дешнаш, ваьлла гӀерташ а хуьлу и вай нуц, ну, тӀаккха и бераш а. Суна и гича, суна эхь хетий, ну, дерча ас и муха, суна са дагахь хӀинца и муха ду. Масала, са цхьа гергара цхьа, са чуьра йоӀ хилча, масала, са доьзал, са йоӀ хуьлийла иза, я са йиша хуьлийла, я са шича, са вешин доьзал, масала, со вераза волу дона цхьа йоӀ. Иза кхечу къомах волу цхьана стаге маре ас яхийтина хилча, масала, я са дона гергара волу са вашас, са шичас яхийтина хуьлуьйту вай. Иштта залонаш нисло. Масала, и зало нисделла, и яхийтина. Ас яхийтина я са вашас, шичас яхийтина. Юха цул тӀаьхьа оцу са йоӀас, са йишас, са шичас, цо иштта йолу цхьа хӀума оцу чу кхоьссича, и шен блог чу. Суна чӀогӀа новкъа догӀур дара, и суна эхь хетар дара. Со вевзачарна иза гича а, царна а дона иза новкъа догӀур дара, и хаьа суна, тӀаккха царна хьалхахь эхь хетар дара суна. Амма и нехан цӀар тӀе яьллачул тӀаьхьа дона, ас дола дечара дӀа ма йолий йоӀ. Масала, ас ала там бу цуьнга, сан йоӀ елахь, хӀун ю ахь лелош ерг дона, кхин ма гайталахь аьлла, масала, човха ян йиш ю сан. Амма ас и човхийча соьга, масала, соьга и сацалуш яцахь, со хӀинца дона, сан майрачун долахь ю дона, сан майрачо соьгара леладойтуш ду, ахь соьга хӀума ма ала олу, масала, йоӀ, мегар ду, йоӀ ма алийта, шича олийла я. Ну, масала, хуьлу-кх нехан иштта хьал. Аьлларг деш яц-кх иза, масала. Шен майрачо шега дойтуш ду, цундела аша шу ша тергал дийр дац боху цо. ТӀаккха иштта меттехь хӀинца и гергара кӀанта оцу хӀуманна тӀе нисвелча, оцу кӀел цхьа хӀума яза а цо йийр яцара, шен ма-хуьллу сих дац оцунна, и шен бӀаьрг гучара, и дӀаяккхош вара-кх и ца га. Са оцу хӀуманна йолу юкъаметтиг иштта хуьлу суна и гича, суна и сайн чуьра йоӀ хилча, сан и шича хилча, сан гергара хилча, хеттарг хета суна. Цундела и га ма гинехь, делахь, хӀокхуьнга ала аьлла, саца аьлча, хӀокхо соьга ладогӀар дац. ТӀаккха соьга ладогӀарг ца хилча, ас эрна дош дойур ду, оцуьнга яза а дина. Цундела и цуьнга вист а ца хуьлуш, и сайна ца гинчу санна, и дӀаяккхар гӀолехь ду-кх суна олий, со дехьа волу. Иштта ша верг дехьа волуш валахьара, цхьаммо цу кӀел хӀума яздеш яцахьара, цо вайна тӀехь и контент йийр яцара. Шен маре яхана Ӏаш юй иза, масала, цуьнан майрачо цуьнга и дойтуш дуй, цуьнга и блог лелойтуш юй. Вай оцу кӀел цхьаъ язъярх, вайга сацалур яц-кх иза. Шен дега, вешига, шишига и сацалуш ца хилча, царех цунна эхь хеташ ца хилча, и шен майра а гойтуш. Хетий шу, иштта дуста ма дийзи иза дона. Масала, йоӀо шен маре яхана Ӏаш йолу, мегар ду хьанал, хьайн маре Ӏаш ю хьо, хьайн майрачунна царна ахь видео яьккхина, хӀара тхан бераш ду, хӀара сан майра ву аьлла гойтучу хенахь, хьан дена хӀара гой, хьан вешина хӀара гой, масала, хьан шичина, девешин кӀантана хӀара гой, хаа ма хаьа хьуна, царна хьалха хьуна эхь хеташ ца хилча, суна хьалха хьан хӀокху долу къоман хьалха хьуна хӀета эхь хетар ма дац. ТӀаккха иштта меттехь, иштта цунна эхь хеташ ца хилча, вай цунна цхьаъ язъярх цунна хӀета эхь хетар дац. Дала нисвойла хьо, Дала къарвойла хьо аьлла, дехьа дӀалиста езаш ю и рилс яц хьуна. Дехьа яккха йиш ю, цуьнга хӀума яза ца еш. А и цунна и ахь яза мел йо, ахь цунна до, и цӀер чу кхуссуш долу дечиг дац хьуна, и санна ахь кхин подпитывать йо-кх и. И негатив ю, еза-кх цунна иза, оцу негатив тӀехь цо юха шен контент йо, юха хьуна хуьттаренна и гӀерта иза. Ахь и майра, и хӀун дан гойтуш ву аьлча, хьуна хуьттаренна и шен майра гойту цо, оцу чохь юха-юха ду. Хетий шу, ахь дог ийти хууш. Цундела сан тергал ца еш. Масала, и вуьш бац дохо. Цхьана дӀабахана, Канада ю, цхьана США но лелаш цхьа. Кхин галбевлларш бу хой. ХӀинца ца хууш церан оцу тӀе нисвелча дуй, сих вац, не интересует, больше не показывать, дӀайоккху-кх ахь иза. Хьо лар тӀехь валахь. Хьуьйсуш ца хьо цаьрга. ХӀунда аьлча ахь кхин а цаьрца язъяхьа, кхин а, ахь кхин а дӀалуш ма ю царна и подпитка ю. Цхьа иштта хила дезаш ду кхузахь хьуна, цхьа вайна эхье долу хӀума ду, вайна эхье ма ду иза. Нохчийн йоӀ, цхьана дӀа а яхана, юха и шен майра гойтуш, блог, ну, вайна эхье ду-кх иза. Эхье ду, и вайна деза а ца деза иза, цундела иштта хӀума гича, дан хӀума дац вайга, вайга нислур долуш хӀума дац иза, цундела иштта ма хуьлу дац. ДӀалистар, дӀадаккхар. Цхьа иштта ду-кх сан, доццийча, оцу хӀуманца йолу ойла ю, ас сайна хаьржина йолу стратеги, тактика ю-кх. Суна хьахетарехь, иза уггар дика болх беш стратеги ю иза. НАСАс юьйцуш йолу кометах хӀун эр дара? Делахь, суна ца хезна аса вообще, вай НАСАс хӀун комета юьйцу. Не в курсах. Тумсо, Суданехь долчу хьолах лаьцна хӀун хаьа хьуна? Зударий бераш дойуш, къизаллаш гойтуш йолу видеош гиний хьуна ша? Ва, суна бакъдича, Хаам, чӀогӀа кӀезиг хӀума хаьа суна чохь ешнарг доцург, вуьшта и видеош. Цхьайолу видеош гина суна цара, нах бойуш, маьрша нах. Цхьайолу видеош сайна ца гина суна, амма вежарш юьйцуш хезна суна цхьа хьалаэккхина бераш. Валлахь, суна ца хаьа дона иза. Вроде цхьа бусалба нах а бу уьш, дехьа берш, сехьа берш. Оццул чӀогӀа къизалла. Цкъа уггар хьалха и къизалла тӀедаллалц цабезам кхолбала ма безий. Оцу дехьа йолу тобан сел чӀогӀа цабезам хилла, юха цул тӀаьхьа царна и тӀаьхьа и къизалла я. Суна ца хаьа царна юкъахь хӀун даьлла техьа дона. Ма чӀогӀа ца безна хилла царна уьш. Эзаршкахь нах байина цара цигахь, эзаршкахь интервьюш луш дона, хӀунда аьлча тахана юбилей ю сан бах цхьаммо дона. Я сегодня 900, хӀунда аьлча, человек убил. Валлахь, ца хаьа суна, сан коьрта дӀалоцуш хӀума дац иза. Оццул чӀогӀа къизалла хьан тӀехь. ХӀинца сайна тӀе дуьстича дуй, цхьанна я гӀазкхичунна, цхьанна ден далур долуш хӀума дац иза. И нах мичара волу кхеташ вац со, хӀинца зударий, бераш дойуш. Амма бовла-м бовла и нах. И къизалла царна мичара яьлла, валлаху аӀлам. Просто на одной стороне местные кадыровцы, поддерживаемые ОАЭ. Не, иза нийса аналогия яц иза, но цигахь цхьа кадыровцаш царна масал дала да, цхьа а аво яц цигахь. ХӀунда аьлча цхьана кхечанхьара чугӀертан цхьа оккупанташ бац цига. И царна шайна юкъахь гражданский тӀом бу иза. И жима хьал вон, цхьаьна хилла ма буй уьш. И Ӏедал къовса а къевсина оцу шина накъосто. Вовшийн тӀом бан волавелла и шиъ. ТӀаккха цхьа дакъа хӀокхуьнца ду, важа дакъа вукхуьнца ду. ТӀаккха хӀора дуьнен чуьра дукха йолу пачхьалкхаш цхьанна агӀорахь ю. Эмираташий, цхьа масийтта пачхьалкх вукхунна агӀорахь ю. ТӀаккха уьш цу Суданехь Ӏарбой, юха цхьа местный африканский цхьа племенаш, цхьа иштта бекъабелла ма буй уьш, цхьа этнический тӀом, иза ю церан. Амма коьртаниг хӀун ду, массо а агӀор дехьа-сехьа бусалба нах бу уьш. Цхьана цхьа кхин пачхьалкхо оккупировать бина, цхьа шайн Ӏедал хӀоттийна, и хьал дац цигахь дерг. Цундела жимма кхечу агӀор ю цигахь ситуаци дона. Амма къизалла яц дона цара вовшийн тӀехь еш йолу, валлахь, иза коьрто дона цхьа дӀалоцуш хӀума дац иза. Цхьа вайна цхьа осознать дан чӀогӀа хала хӀума ду-кх и. Масала, бераш, зударий, бераш ду, муха дойур ду, хӀун аьлла дойур ду уьш. Дайа ду оццул къиза, дайар и доккха ма ду и.